Sāsani mo Viki ʻa e matapā ʻo Palataisi, ʻa e matapā ʻo Palataisi. ʻOku tala ʻe he kau Mesianiti ʻoku fotu hake ia ʻo mahiki ki he ʻotu motu Pasifiki. Tulou, tulou kau Sani mo Viki ʻa e matapā ʻo Palataisi, ʻa e matapā ʻo Palataisi. ʻOku tala ʻe he kau Mesianiti ʻoku fotu hake ia ʻo mahiki ʻi he ʻotu motu Pasifiki. Ko e matapā ʻo Palataisi, ʻoku seuke seuke, heʻikai te u faʻa lava lau ʻamuʻamu atu hono fakavavau. Ka naʻa pehē ʻoku ou tala lakulaku pē ko eni pē te u lea tonu atu, ʻoku ʻikai ha toho ʻoku taʻe ha tatau. Pea kapau ʻoku ʻi ai ha sola taʻetuʻi kiate au pea feinga ke tuʻi tumutumu talau, ʻo mamata tonu hifo ki heʻene tuʻu maau ʻa e fonua mo hono ngaahi lanu. Tala atu ʻoku fuʻu tō atu. Moʻoni lau ʻa Puna ke fisifisimuʻa atu. Tau ʻaʻeva ʻi hono maama ʻo ʻilo meʻa masani ai. Ke ongo mai ʻa e taʻengata kae kite fonua ko langi ʻi he matapā ʻo Palataisi. Moʻoni lau ʻa e taʻahine Suneni. ʻOku siʻisiʻi ʻeku lea ki ai, ka ʻoku ʻamuʻamu atu hono fakaʻofoʻofa mo hono masani, ko e matapā ʻo Palataisi. ʻOku taha eni ia ʻi Polinisia ʻi ʻĪteni ʻo e ʻOtu Kaveinga, ʻĪteni ʻo e ʻOtu Kaveinga. Kuo ʻosi teuteu pē natula ʻa Vavaʻu Lahi ʻo fakateunga, ʻa Vavaʻu Lahi talu mei muʻa. ʻOku taha eni ia ʻi Polinisia ʻi ʻĪteni ʻo e ʻOtu Kaveinga, ʻĪteni ʻo e ʻOtu Kaveinga. Kuo ʻosi teuteu pē natula ʻa Vavaʻu Lahi ʻo fakateunga, ʻa Vavaʻu Lahi talu mei muʻa. Ko e matapā ʻo Palataisi. Ko Hōtele Pōtelefusi ia mo e Malaʻe Vakapuna, ko e fakalahi ia teunga fonua. ʻOku talitali ai ha kau folau puna, hifo mo ha kau fononga tuʻa. Ko ʻenau haʻu ʻo lilingi mai maʻa e fonua. Ko ia foki ʻe lito e maʻimoa fisifisimuʻa. Pea hangē ha vai kuo tō ʻi Vaimuʻa pea fauniteni ʻoku mapunapuna ki ʻolunga. ʻO mama ʻi Lāvale mo e tuʻa pea lave ai kita ko e kainanga e fonua. ʻI he maʻimoa ʻa e Kingi Vilitua, ko e matapā ʻo Palataisi. Papa ua mai ke tuʻu ki muʻa he kuo tangane tuku fonua, he kuo tangane tuku fonua. ʻOlova hae pea mo e hifofua ʻi Seisa ʻe kuo tukulua, muli foʻea e ahi mo e vunga. Papa ua mai ke tuʻu ki muʻa he kuo tangane tuku fonua, he kuo tangane tuku fonua. ʻOlova hae pea mo e hifofua ʻi Seisa ʻe kuo tukulua, muli foʻea e ahi mo e vunga. Ko e matapā ʻo Palataisi. Puna Matavai Matangi Mālie ʻo ne afuhi e ngaahi kakala. ʻO fakamoʻoni e lea Tonga ʻoku taka holo pē misi ki hoʻo vava. ʻIo, holo pē misi ki hoʻo vava. Puna Matavai Matangi Mālie ʻo ne afuhi e ngaahi kakala. ʻO fakamoʻoni e lea Tonga ʻoku taka holo pē misi ki hoʻo vava. Holo pē misi ki hoʻo vava. Ko e matapā ʻo Palataisi. Ko e kole ke hūfanga muʻa ʻi he talamalu e fonua, kae ʻumaʻā e ngaahi tala fakatapu kotoa pē. Fakatapu atu he polokalama ni kae ʻatā mo e faingamālie ko eni ke fakahoko atu ai ʻa e polokalama hono 25 pea mo ʻEtuate Lavulavu ko e kanititeiti fika ʻuluaki ki Vavaʻu 16. ʻI he kaveinga tau liliu ki ha Vavaʻu ʻoku toe koloaʻia ange. ʻI he pongipongi ni kuo ʻoatu e talitali lelei kiate kimoutolu, mālō e tau maʻu e pongipongi foʻou ko eni. Kiate kimoutolu kotoa pē kuo mou ʻosi ʻi loto ni ke tau kau fakataha ʻi he polokalama ko eni hono 25 pea mo ʻEtuate Lavulavu. Fakatauange pē ʻoku ongo lelei atu pē kiate kimoutolu ʻetau polokalama ʻi he pongipongi ni. Taimi tatau pē ʻoku ou ke talitali lelei ʻEtuate Lavulavu pea mei Vavaʻu ʻoku ne ʻi ai ke ma fakahoko atu e polokalama. ʻEtuate, mālō e tau maʻu e pongipongi ni, mou fēfē hake ʻa e kemipeini ʻi Vavaʻu na? Toe pē ngaahi lau ʻi ngaahi ʻaho siʻi ʻEtuate pea tau aʻu leva ki he fili he uike kahaʻu he ʻaho Tuʻapulelulu. Ko ia Solo, ʻoku mālō ʻaupito, ko e lele lelei ʻaupito e meʻa kotokotoa pē ʻi Vavaʻu ni. Ko ia. ʻOku moko e fonua pea tō mai mo e ʻuha pea ʻoku fakafiefia, fakamāfana lava e fakahoko e fatongia ko eni ʻi he vahefonua Vavaʻu, pea ʻoku mau sai pē Solo. Ko ia, ko e tuʻu foki e kemipeini ki he ngaahi vāhenga, ki he ngaahi kolo, mahino kiate au he ta faʻa polokalama, ʻoku ʻi ai e kolo ʻe 12 ʻi Vavaʻu 16, ko e ngaahi ʻaʻahi holo ko ia he kemipeini ki he ngaahi kolo, ko e hā e tuʻunga ʻoku ʻi ai, kuo kakato e ngaahi kolo hoʻo ʻaʻahi pe ʻoku kei fakahoko pē? Mei ʻosi Solo ʻa ia naʻe teʻeki foki lava ʻo fai ha talanoa, ko e pō talanoa pē. Ko ia. Vahevahe mahino mo e kakai ʻeku meʻa ko ē te u fai, he foʻi taʻu ʻe fā. ʻA ia kuo ʻosi fakalūkufua ʻi naʻa tau toutou lele mai he ngaahi taimi lahi, pea mahalo pē naʻe fakatokangaʻi e polokalama hono ua pe tolu kuo hili, naʻa ku foki mai ki he ngaahi kolo ko eni ʻe 12. ʻA ia, ʻi he tuʻu ko ē taimi ni, kuo ʻosi ʻa Mataika. ʻA ia ko e kolo ʻe 12, ka e kolo eni kuo ʻosi ʻaʻahi ʻo ko e talanoa, ʻa ia ko e foʻi silapa ʻoku hanga ʻo fakafeʻiloaki kiate kinautolu. Ko e ui pē ko e kiʻi foʻi silapa. ʻOku ʻikai ko ha foʻi taumuʻa ngāue, pea ʻoku ʻikai ko ha foʻi vīsone. Ka ko e hanga ʻa ia ke faingofua pē ke mau fetuʻutaki, ʻe ko e hanga fakaʻuhingaʻi ko e kiʻi foʻi silapa. ʻOku hanga fakafeʻiloaki kia nautolu. Te ne tataki ʻa e tokotaha fāmili kotoa pē ʻo aʻu ki he ola ko ē ʻe maʻu mei ai, ʻa ia ko e kiʻi konga siʻi ʻe ko e kole ke ta polokalama ai, ʻa ia ko e hanga fakafeʻiloaki, ko e ui pē ko e taimi. ʻA ia ʻoku ʻosi ʻa Mataika, ʻosi mo Feletoa, ʻosi mo Leimātuʻa, ʻosi pea mo Koloa, ʻosi pea mo Houma, pea ʻosi ʻA ia ko eni aʻu mai ko ē he taimi ni, kuo ʻosi foʻi kolo ʻe ono ʻe Solo. ʻA ia naʻa ku lave ko ē ki ai, pea ʻoku toe leva pē ʻa Haʻakio, ko Mangia, ko Taʻanea, ko Tuʻanikivale, pea pehē foki ki Holonga. ʻA ia kuo ʻosi ʻeku ono, toe ono, te u fakaʻosi ia he pō ni, ko Mangia he pō ni. ʻA ia ko e pō Falaite eni, pea u Mōnite leva ko e ongo kolo ʻe ua. ʻA ia ko Haʻakio pea mo, ʻa ia ko e Mōnite ʻoku ʻi ai ʻa Holeva pea mo Tuʻanikivale. Pea ko Holeva taimi 6 ki he 7, pea ko Tuʻanikivale he taimi 8 ki he 9. Pea ko Tūsite leva ko fakaʻosi ia ko Haʻakio, ʻe 6 ki he 7, pea ko Taʻanea leva, ko e ʻaho Tūsite ko Haʻakio pea mo Taʻanea. Ko eni kakato ia ʻa e ngaahi kolo ko eni ʻoku ou ʻaʻahi ki ai. Fakaʻosi pea tāpuni ko ē ʻa e kemipeini. Ko ia. Ko e palani ko eni, ko e kiʻi silapa ko eni ʻoku ke talanoa ki ai, ki he ngaahi kolo ko eni ʻe ono kuo ke ʻosi ʻave kiate kinautolu, hangē ko e ʻohake he pongipongi ni, ko e hā ʻa e silapa ko ia, ke ngaahi kiʻi vahevahe mai ke tau vakai ki ai, pea mo e kāinga, ko e hā ʻa e silapa ʻoku ke ʻave ki he fanga kiʻi kolo ko eni ʻoku ke, ʻe ki Vavaʻu 16 hono fakalūkufua. Ko e kiʻi silapa fakaʻekonōmika pē. Te u lava pē ʻo ui ko e mau silapa ke liliu ʻenau maʻuʻanga moʻui mei he masi, ke mālie ʻaupito, ʻaupito. Pea ko e kiʻi silapa ko e tuʻutuʻu ia ke, ko e tali ia ki he tō folofola ʻa e Tama Tuʻi, ke tokanga e kau fakafofonga Fale Alea ki he tuʻunga fakaʻekonōmika ʻo e fonua. ʻA ia ʻoku kiate au ko e fokotuʻutuʻu ngāue ko eni foʻou ʻaupito, ʻaupito. E innovation, e tuʻunga ke lava ʻo mahinongofua, tatau pē ha faʻahinga lēvolo ʻo e tuʻunga ʻoku ʻi ai e moʻui ʻa e kakai ʻi Vavaʻu 16, ʻoku lava ke mahinongofua e kiʻi silapa, ko e kiʻi silapa ʻoku faingofua. Pea ko e ʻuhinga naʻe fai e fakakaukau ko eni ki ha lēvolo ʻe lava ke mahino pē mei he lēvolo ʻi lalo ʻo ʻalu ʻaupito ki he lēvolo ʻi ʻolunga, ʻo e mahino. Pea lava pē ke fakafetaulaki ʻi he tuʻunga, manatuʻi ko Vavaʻu 16 ʻoku nau moʻui pē nautolu he ngoue. Te u lava ke u pehē ko e peseti ʻe 95 he taimi ni. E fāmili ʻe 917 ko ē ʻi Vavaʻu 16, ko e maʻuʻanga moʻui pē ko ʻuta. Mei he kelekele. ʻA ia ʻoku ʻi ai e makehe ʻa e fokotuʻutuʻu ngāue ko eni ʻa e motuʻa ni, ko e taumuʻa foki ia, foʻi taumuʻa, ko e kiʻi silapa ko eni ke ʻo hanga fakaʻauha pea u hanga fakapekia, pea u tauʻi fefeka, pea u fakafepakiʻi fefeka. Ke ʻoua pē te ʻi ai ha meʻa ko e masiva. ʻA ia ko e taumuʻa ʻa e siʻi lapa ke tāmateʻi. Tāmateʻi pea fakaʻauha pea tutu ʻa e meʻa ʻoku ui ko e masiva ʻi Vavaʻu 16. ʻA ia ko e taumuʻa ʻa e siʻi lapa, ʻosi e taʻu ʻe fā, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻa ko e masiva ʻi Vavaʻu 16. He taʻu pē fā ko eni, pea ko e foʻi siʻi lapa ʻoku feʻunga mo e taʻu ʻe 10. ʻA ia taʻu 10, ko e foʻi siʻi lapa ʻe ngāueʻaki ia ʻi he taʻu ʻe 10 ka hoko mai. Ko e taʻu ʻe 10 hoko mai ko e ʻosi kātoa Vavaʻu. Ka te u nofo he foʻi taʻu pē fā ko eni, ʻi Vavaʻu 16 ʻo fakapapauʻi, ʻo fakaʻauha, pea tutu, pea fana, pea tāmateʻi ʻaupito ʻa e meʻa ʻoku ui ko e masiva ʻi Vavaʻu 16. Pea ʻikai ke ngata pē ʻi he konga tāmateʻi ko ia, ʻoku ou fokotuʻu atu ʻa e siʻi lapa ʻe fai ʻaki e ngāue hono fakaʻauha ʻa e masiva. Mei he loto fale ʻo e fāmili ʻo 917. Mo e kolo takitaha, ʻa ia ʻoku ou polokalama he ngaahi kolo takitaha, ʻoku ou nofo pē he foʻi kolo pē ko ia ʻe taha. ʻOku ʻikai ke u toe ʻunu au ia ki ha kolo kehe. Taimi ʻoku ou ʻalu atu ki he foʻi kolo ko ē, te u nofo pē he tuliki ʻe fā kolo ko ia. ʻO talanoa ʻi heʻenau ngaahi palopalema, mo e ngaahi meʻa ʻe fakahoko ʻaki hono tāmateʻi e masiva, pea mo e founga ʻe fai ʻaki, pea mo e ola hili hono tāmateʻi ʻa e mahaki ko eni ko e masiva. ʻOku ou lau pē au ko e kanisā, te u lau pē au ko e mahaki eni. ʻOku ʻikai ke teʻeki lava fakaʻauha ʻi Tonga ni. ʻOku lava fakaʻauha he ngaahi fonua muli. Ka ko Tonga ni, ʻoku vakai ko e ʻikai ke tau tuʻu ki Vavaʻu 16. Ko e mahaki eni. ʻOku ou loto ke u hanga tauʻi, pea u hanga fakaʻauha kātoa ke ʻosiʻosingamālie ʻi he fokotuʻutuʻu ngāue ko eni. Ko e kiʻi silapa ngāue. ʻOku ui pē ko e kiʻi silapa. ʻOku ʻi ai pē ʻuhinga ki ai, ko ʻuhinga ʻoku ou lea ai pē ko e kiʻi silapa. Ko ia. ʻA ia ko e, taki kamata mai muʻa mei ha konga ʻo e silapa ko ia, ʻoku ou ʻiloʻi pē, hangē ko e tafaʻaki ko eni, ko e palopalema naʻe toki ʻosi ni atu, ʻoku meimei hā pē ʻo lahi ʻi he taimi kotoa pē. Kapau te u manatuʻi ʻi he taimi naʻa ta polokalama ai, he foʻi polokalama ko eni, 24 ko eni kuo ʻosi. Naʻe lahi e ngaahi taimi naʻe toutou ʻohake ai e palopalema ko eni ʻi he lolo, penisini, pea mo e tīsolo. ʻA ia, naʻe toki hoko atu pē he ngaahi ʻaho atu kuo ʻosi, hono tuku hake ko e kiu e ngaahi meʻalele ki he pausa, neongo naʻe ʻosi ʻomai e tali ki ai, naʻe fai ʻa e ui ʻe he Tokoni Palēmia ki he ongo kautaha ʻe ua ko eni, ʻoku na hū mai lolo mo e tīsolo mo e penisini ki Tonga, ke na ʻasi ki muʻa ʻo fakamatala ki he kakai e fonua ko e hā hona palopalema. Pea ʻosi fokotuʻu mai komisoni, ke nau fai e ngāue ko ia. Ka ko e hā ʻa e silapa ʻoku ke ngāueʻaki ki he palopalema ko eni? Ko e silapa ko eni ʻoku ou hanga fokotuʻu foki Solo, ko e silapa eni ki he foʻi kolo ʻe 12. ʻA ia ʻoku ou nofo foki he foʻi kolo ʻe 12, ʻa ia ko e vāhenga fili Vavaʻu 16 ia, pea ʻoku ʻi ai pē mo e fokotuʻutuʻu ki Vavaʻu Fakalūkufua. ʻA ia ʻoku ʻi ai leva ʻa e silapa ki Vavaʻu Fakalūkufua ia. ʻA ia kapau te ke pehē ke ta kamata mei he ngaahi kolo ʻe 12, pea ta fakaʻosi mai leva he kuonga ʻai ke u fakafaikehekeheʻi pē, ʻoku ʻi ai pē silapa makehe, ke u fakaʻauha ʻaki ʻa e ngaahi kolo, ʻa e masiva, meʻa ko e masiva mo e ngaahi palopalema fakaʻekonōmika ʻa e kolo ʻe 12. Ko ia. ʻA ia ʻoku ou tokangaʻi, ʻa ia ko Halaʻofuli, Haʻakio, Houma, Mangia, Taʻanea, Toʻenikivale, Koloa, Holeva, Leimātuʻa, Holonga, Feletoa mo Mataika. Ko e kolo ko ia. ʻOku ʻi ai hono founga fakaʻauha e masiva ia, mei he ngaahi kolo ko eni, mo e ngaahi fāmili kātoa 917 ko ia. ʻOku ʻi ai leva mo e foʻi silapa ʻe taha. ʻE u fakaʻauha ʻaki ʻa e palopalema ko eni ʻoku hoko ʻi Vavaʻu ni. Fakalūkufua Vavaʻu ni. Pea ko ʻene ʻosi ka ʻoku ou ʻalu atu leva ki Tonga Fakalūkufua. ʻA ia ʻoku ou hanga tofi tolu ʻa e silapa ʻe malava ke ta lava ʻo kava ki he tuʻunga ko eni ʻi he taʻu ʻe fā ko eni. He malava, ʻa ia ko e ʻuhinga ʻoku ou talanoa ʻoku taimi ko ē te u. Ka faifai ange kuo hanga ʻe he kakai ʻo Vavaʻu 16, ʻofa he motuʻa ni, ʻo nau fili ʻiate au. Tau ka hū ʻi he ʻaho 20 ʻo Nōvema, 2025 ki Fale Alea. Ko e meʻa eni te u fai. ʻA eni ʻoku ou loto ke ta talanoa ki ai he ʻaho ni, papa, to ma, ko mai ui ka au. Ko ʻene kakato ia meʻa te u fai ʻi he taʻu ʻe fā. Pea te u ʻoatu foki mo e ola ko ē ʻe lava fai ʻaki. Te u hanga ʻo ʻoatu ʻi he taimi ni ʻa e founga te u fai ʻaki. ʻO ʻalu ai pē ʻo aʻu he taimi ʻe fili ai ha palēmia. ʻA ia ko e ʻuhinga ʻeku talanoa, ko e meʻa ʻoku ou loto ke u hanga ʻo fakafeʻiloaki atu. Heʻikai ke u talanoa au ia ha meʻa ʻoku taʻemahino, te u talanoa pē he meʻa mo e founga ʻe lava fakaʻauha ʻaki ʻa e masiva, mo e ngaahi ʻū palopalema ko eni ke lave mai ki ai, hangē ko eni ko e penisini, tau fehangahangai mo ia. Mau fehangahangai ko e kiʻi penisini Vavaʻu ni. Pea te u ʻoatu ʻa e founga ko ē ʻe solova ʻaki, he ko e meʻa ʻoku faingofua pē, fisipaʻi pē. Ko e meʻa ko eni ko e Lulutai, mau airline, te u lave ki hono fakaʻauha mo e palopalema ko ia. ʻO ʻalu atu ai pē he pau ke na fakafelāveʻi naua ʻo ʻalu ki he palani, pea mo e silapa ki he ngaahi kolo ʻe 12. Kuo pau ke fakafekauʻaki, pea kuo pau ke fakatauhoa, pea fakahoa, pea fakatatau, ʻo fokotuʻutuʻu ʻa e tuʻunga. Ke mau laki lava ʻe mautolu ia ʻi he fokotuʻutuʻu fakakaukau foki Solo. Ke fai ha fuʻu liliu ʻaupito, ʻaupito. He ko e founga ko eni te tau fiemaʻu ke fakaʻauha ʻaki e mahaki ko eni ko e masiva. ʻE ʻuhinga ʻeku pehē ko ē ke tau liliu ki ha Vavaʻu 16 ʻoku toe koloaʻia ange. He ʻuhinga, he hanga, he kau ia he ngaahi meʻa. Ko e ngaahi meʻa ʻoku fai hano uesia ʻi he vahefonua Vavaʻu, fakalūkufua vahefonua Vavaʻu. ʻE uesia ai foki mo e ngaahi fāmili ko eni ʻoku ou talanoa ki ai. ʻI he feinga ke fakaʻauha mo tāmateʻi, pea tutu ʻa e meʻa ko ē ko e masiva ke ʻoua naʻa toe ʻi ai, hoko ia he ngaahi fāmili. ʻE lava ia ke uesia makatuʻunga mei he fai tuʻutuʻuni ʻa e vahefonua Vavaʻu. Pea, ʻe toe lava ke uesia ai mo e fai tuʻutuʻuni fakalūkufua ʻa Tonga ni. ʻA ia, kuo pau ke u lave, ke tāmateʻi ē ʻa e ngaahi tuʻunga ʻoku uesia fakaʻekonōmika ai ʻa e ngaahi fāmili. Ko ʻene ʻosi ko ia ʻe hoko atu ki he ngaahi tuʻunga fakalūkufua vahe tolu ʻo Vavaʻu, ngaahi vahenga fili ʻe tolu Vavaʻu, pea mo e ngaahi ʻotu motu ko ē ʻo Vavaʻu, ʻo Tonga, ʻo ki tahi ʻo Tongatapu, ʻa ia ko ʻEua, Haʻapai, Vavaʻu mo e ongo Niua. Pea ʻosi ko ia pea te u sio leva fakalūkufua. Pea ʻoku ou fakaʻamu kapau te ta lava ʻo kava ʻa e kiʻi foʻi meʻa kātoa ko ē ke aʻu ko ē ki he uike kahaʻu ia. Kuo lava ke meaʻi ʻe he kakai e fonua ʻa e meʻa ko ē ʻe fai. ʻA ia ʻoku ou fokotuʻu atu ai, ko e meʻa ʻoku foʻou, pea ʻoku ou tui ko e finangalo ia ʻo e Tama Tuʻi, ke ʻi heʻene toutou folofola, ke mou tokanga Fale Alea, ki he tuʻunga fakaʻekonōmika. ʻA ia ko e fakaʻuhinga ʻaku, ki he tuʻunga paʻanga hū mai ʻa e fāmili, pea mo e fonua fakalūkufua. He ʻoku tau lolotonga heke tautolu foki he peseti ʻe 24 kau masiva ʻangoʻango, fakalūkufua ʻe Tonga ni. Peseti ʻe 24 ko ē ʻoku teʻeki lava ʻe Tonga ni ia mo hono kau taki ʻo faitoʻo e mahaki ko ia pea fakaʻauha e masiva. Kei toe mai pē fuʻu peseti ia ʻe 24 mei he tokolahi e fonua ki he 100 tupu. Kei toe ʻe 24. Pea ko e meʻa ʻoku ou loto ke u tokoni ai, ke u hanga fakaʻauha, mo tāmateʻi ʻa e fakafepaki fefeka ʻa e masiva ʻi Tonga ni. Ko ia. ʻOku ou tui mahalo ʻoku ngali ʻi sai ange ia ke ta kiʻi ʻuluaki kamata mai ʻi he ngaahi kolo 12, pea mo e silapa ko ia ʻoku ke fakatalanoa ki ai. Ke ta toki ʻalu ki he fakalūkufua, he ʻuhinga he ʻoku ʻi ai pē ngaahi ʻisiū ia fakalūkufua ki Vavaʻu, hangē ko ia naʻa ku kamata mention atu ʻa e palopalema ko ia ʻo e penisini, lolo mo e tīsolo. Ka ta kiʻi foki mai taua ki he ngaahi kolo ʻe 12 ʻe Tuati, ke ta kiʻi kamata ange ʻi he silapa ko ia, ke ne hanga ʻo fakaʻauha ʻa e meʻa ʻoku ui fakamāmani lahi ko e masiva, ko e poverty, he ko e masiva ʻangoʻango. ʻE Tuati. Mālō ʻaupito Solo, ko e ʻuluaki pē ʻe Solo ko e tuku eni ʻa Vavaʻu 16, ʻoku ʻi ai e fāmili ai ʻe 224. Ko ia. ʻOku nau ʻi he masiva ʻangoʻango nautolu, peseti ʻe 24, ʻoku ʻuhinga ki ai ʻa e fakamatala naʻe fai ʻe he Tokoni Palēmia ʻi he press conference naʻe fai he ngaahi uike atu kimuʻa. ʻA ia ʻoku ʻi ai ia. Kuo lava ke siofi kātoa e ngaahi fāmili ko eni ʻe 224, ʻa e faingataʻaʻia ʻoku nau fai. ʻA ia ko e lahi taha e ngaahi maʻuʻanga moʻui ia ʻiate kinautolu, ʻoku ʻi he lēvolo pē ia ʻo e 8,000 ki lalo ʻi he taʻu eni. Pea ʻoku ʻi ai e niʻihi tokolahi ia ʻoku ʻikai pē ke nau lava nautolu ia ke toe ʻi ai ha founga makehe ke nau lava langa honau fanga kiʻi fale. ʻikai ke lava ʻo liliu ki ai e ngaahi toilet pālangi. Ke nau ʻalu he fakalaka, ʻikai ke lava ia. Pea ko e fokotuʻutuʻu ko eni ko e kiʻi silapa, ko e taumuʻa. Naʻa ta ʻosi lave pē ʻi he ʻeka ko eni Mafe. Naʻa ta lave pē ki ai mei talu pē ʻeta kamata ʻi he taʻu kakato ko eni ʻe taha. Naʻa ku lave ʻa e mahuʻinga ke lava ʻo hoko ʻa e ngoue, ko e maʻuʻanga moʻui tefito ia ʻa e vahefonua, ʻa e vahenga 16. Pea ko ia pē ko e ngoue pē foki ia. Ka ko e toe eni foki ke ʻoatu pē ʻe anga fēfē hono fai ʻa e ngāue ko eni, mahino kiate kinautolu, ka ʻe fiemaʻu ha kiʻi tataki makehe, mo ha fakaivia makehe. ʻA ia ʻoku fokotuʻutuʻu ai e kiʻi silapa ko eni, e silapa ke lava ke mahino, ko e hā e taumuʻa ko ē ʻo e fokotuʻutuʻu silapa ko eni ke fakahoko ki he fāmili kotoa pē, ke ʻosi e taʻu ʻe fā, tau pehē tautolu, ʻosi totonu ke toʻo ʻaupito ʻaupito pē ʻa e masiva ia, peseti ʻe 24 ʻi Vavaʻu 16. Toʻo ʻaupito ʻaupito. ʻA ia kuo pau ke tuhuʻi taimi pau. Pea mo e founga ko ē ʻe fai ʻaki ia. ʻA ia ʻe ʻi ai leva ʻa e ngoue ʻe ua ʻoku mau hanga liliu, ʻoku ou fokotuʻu kiate kinautolu. Pea ʻe liliu leva ia ke, ko e founga foki naʻe tuʻumālie ʻa Tonga ni ʻo mālohi, ʻa Vavaʻu ni ʻo ʻalu ʻenau paʻanga ʻo mālohi ange ʻi Nuʻusila mo ʻAositelēlia mo ʻAmelika. ʻI he ngaahi taʻu atu ko ē. Ko e ngoue ko e niu, ʻa ia naʻe ʻi ai e mataka, pea mo e vanila, pea mo e siaine. Ongo ngoue ʻe ua ko ia. ʻA ia ko e taimi pē naʻe ʻosi atu ai e foʻi faingamālie ko ē, tau tō lalo leva ʻo mai pē ki he ʻaho ni. ʻA ia ko e fokotuʻu fakakaukau, pea mo e silapa ko eni ke liliu ʻo hoko ʻa e kava Tonga, ke ne fetongi ʻe ia ia ʻa e mataka, pea fetongi leva ʻe vanila ia ʻa e siaine. ʻA ia ko e ongo foʻi ngoue ia. Kae lava ke tau sio atu, ʻa ia ko e foʻi fokotuʻutuʻu ki he taʻu ʻe 10 ka hoko mai, ʻa ia ʻoku ʻi ai kamata e taʻu ʻe nima, pea ʻosi, pea te ʻai mo e taʻu ʻe nima. ʻA ia ko e foʻi fakakaukau, ʻe hili ko ē ʻa e taʻu ʻe taha kotoa pē, ʻe muimui. Pea ko e muimui ko ia ʻoku ʻi ai e foʻi fika ʻoku tāketi ke ngāueʻi he fāmili takitaha. ʻA ia ko e ʻosi ko ē e taʻu ʻe taha, ʻoku fokotuʻu atu e foʻi 1.3 miliona ʻe lava ke ngāueʻi he fāmili. ʻA ia ko e ola ko ē e ngoue te ne tō, ʻe maʻu ai e paʻanga 1.3 miliona, pe toe lahi ange ai. Pe kiʻi toe kiʻi siʻisiʻi hifo ai. Kae ʻosi ko ē e taʻu ʻe fā, kuo ʻalu hake e paʻanga hū mai ki he foʻi fāmili ʻe taha, ki he 5 miliona tupu pe toe lahi ange ai. ʻA ia ko e foʻi silapa ia. ʻA ia, ʻe ʻi ai leva hono muimui, mo e founga ʻe fai atu. ʻA ia ko e founga ʻuluaki, ko e liliu ʻa e faʻu mo e lao ke fakahū atu. Hangē ko eni. Ko e paʻanga fakavāhenga ʻoku ʻomai ke fakaivia, ko e paʻanga pē ia ʻe 3 kilu he taʻu. ʻOku ʻomai ki he fakafofonga Fale Alea. 3 kilu ki he nōpele. Ko e meʻa ko eni ka ʻoku ou manatuʻi naʻa u ʻi Fale Alea pē, e fakakaukau ko eni ke fai e foʻi ngāue ko eni. ʻOku ou manatuʻi ko Lord Tuʻivakanō, taimi naʻe palēmia he ʻaho ko ia. Naʻe ʻi Fale Alea he ʻaho ko ia naʻe fokotuʻu. Koeʻuhi naʻe taumuʻa foki ke ʻalu ke tokoni e ngaahi fāmili. Taimi ʻoku fai ai Fale Alea ʻo atu ia. Hanu mai ē, kole mai ē, pea naʻe ʻuhinga e foʻi fakakaukau ko e fāmili. Sai, fai atu eni Fale Alea ia ʻo aʻu mai, mei ai ke aʻu mai ki he ʻaho ni. Kuo ʻalu eni ke haʻu e paʻanga ko ē toe tanu hala ia. Toe ʻalu eni ʻalu ki he vai. Toe ʻalu eni ʻalu ia ki he ngaahi meʻa ia ko e fatongia e puleʻanga. Ko e poini ʻoku ou loto ke fakatonutonu. ʻA ia, pau pē ke tau fakafoki tautolu, ke ʻai e meʻa ko eni, ʻomai ke ʻai e meʻa totonu, ʻo ʻave ki he feituʻu totonu. He ʻosi ʻi loto pē he patiseti ʻa e ngaahi meʻa ki he hala puleʻanga. Ko eni ʻosi tali hono lao ʻana 2020. Lao ko ē ki he hala puleʻanga. Pea ʻoku totonu ke tanu mo valitā. Ko e meʻa pē ke fai, te amend e lao ia, ke impeach e minisitā, ʻoku he ngaahi ngāue lalahi kapau he ʻikai ke ne tanu e ngaahi hala. ʻO hangē ko e fiemaʻu ʻa e kakai. Impeach pea tuku ki tuʻa. Ko e tānaki foʻou ia. Ko e meʻa ʻe taha ko ē ke fai ʻaki fakaleleiʻi ko eni ia. Ke tau hanga tautolu ʻo fakaʻatā ʻa e Fale Alea, liliu mo e lao ʻa e Fale Alea ia. Ko e liliu ko eni ia ʻe fiemaʻu ke liliu ke lava ʻo tatau pē lao ki he tokotaha Fale Alea mo e tokotaha kakai fonua. Ke ʻoua te ʻi ai ha maluʻi ia ʻo ha fakafofonga Fale Alea, mei ha lau kovi, pe mei fakaʻilo haʻane lea loi, pe lea ha lau kovi ʻi loto pe tuku hifo ʻa taha. ʻOua te maluʻi ia, pe fakaʻilo, ʻatā ke fakaʻilo. ʻA e kiʻi foʻi liliu ia ʻe taha, ʻe ʻikai lava faingofua e fokotuʻutuʻu tauʻi ko eni ʻo e mahaki ko eni ko e masiva ʻi Vavaʻu ni. Toʻo mo ia. Ke lava ilifia e tokotaha ko ia, he ʻene lea loi, pe ko haʻane palōmesi loi. Kae lava ke ʻatā ʻa e foʻi tafaʻaki ko ia. ʻA ia ko ʻene lava ia ko ia ia. ʻE liliu leva, ʻe te u fokotuʻu atu ʻe au ia ia ʻi Nōvema. Kuo pau ke totongi, ʻe fakalahi e paʻanga vāhenga ko ē ki he ngaahi vāhenga, ʻe fitu ko eni ʻi tahi. ʻA ia ʻuhinga ki Niua, vāhenga ʻe tolu ʻi Vavaʻu, ua ʻi Haʻapai, taha mo ʻEua. Ke tau kamata mei ai. He ko e ʻuhinga ʻoku hikihiki e koloa ia ʻenautolu, pea ʻoku kehe atu ʻenautolu, ʻene faingatāmaki, pea kehe atu pē, ʻoku ʻikai ke nau lave ʻenautolu he ngaahi monūʻia tatau mo Tongatapu. Hangē ko e fale ko eni ʻe 200 tau pē, ki he kau masiva naʻe ʻomai mei he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. Ke puleʻanga ko eni. ʻE fehuʻi naʻa foʻi fale naʻe langa ʻi Vavaʻu pe naʻe tuʻu ʻi fē ia, hala fakalelei. Sio ko e poini ia. Naʻe ʻave ha taha ki ha fale ki Niua, hala ʻatā. ʻA ia ko e fale ko ia naʻe nofo pē ʻi Tongatapu mo ʻEua. ʻA ia ko e poini ko ē ʻoku ou talanoa ki ai, kuo pau ke tau hanga fakaleleiʻi ke nāpangapangamālie ʻa e founga ko ia, ka tau lava ʻo faitoʻo ʻa e, ʻo fakaʻauha e mahaki ko e masiva ʻi Vavaʻu. Ke tonu ʻa e fanga kiʻi meʻa ikiiki pehē, ke tau lava ʻo mahinoʻi ʻa e founga kuo pau ke fakakau. ʻA ia ko e liliu ko eni ʻi Solo ke, ʻe liliu e, tuku maʻu pē 3 kilu ʻoku ʻi ai. Tuku maʻu pē kapau pē naʻe tuʻu pē founga angamaheni. Ka ʻoku ou loto ke fokotuʻu, ke toe tānaki atu ʻa e foʻi 1 miliona ki he vāhenga fili takitaha. ʻE fitu ko ē ʻi tahi. Pea ko e foʻi 1 miliona ko ia, ʻe ʻalu ia ki he ngaahi fāmili, ke fakaivia e ngaahi fāmili. ʻA ia ʻoku kau ai e foʻi silapa ko eni ʻoku ou talanoa ki ai. Pea kapau ʻe lava ʻe he tokotaha fakafofonga ʻo ʻomai ʻene silapa ko ē ʻe lava fakahū ke nofo ʻo ʻosi pea tau leva, pea aʻusia ʻa e taumuʻa ʻoku fiemaʻu ʻe he tuʻi ke langa fakaʻekonōmika ʻa e fāmili, ʻa e fonua fakalūkufua. He ko ʻene lava ko ē ʻa e foʻi fāmili, tuli ke fā ʻo e pou ʻo e fāmili, ʻo nau maʻuiʻui, pea nau longomoʻui, pea nau fonu mahuohua ʻi he paʻanga mo e tuʻunga fakaʻekonōmika. ʻE ʻotomētiki pē sai foʻi vahefonua ia, ʻotomētiki pē lelei mo Tonga fakalūkufua, mo Tonga ni fakalūkufua. ʻOtomētiki pē. ʻA ia ko e foʻi silapa ke tau foki ʻo kamata mei he basic ki lalo ʻaupito. ʻA ia ko e fāmili. ʻE langa mo fakamamafaʻi ʻa e fāmili, ko ia ʻe kamata langa mei ai ʻetau ʻekonōmika, ʻaki hono fakaivia. ʻA ia ko e fakaivia ko eni, ko e haʻu ko ē ʻe hiki leva ʻa e paʻanga fakavāhenga ia he 2026, 2027. ʻOsi e patiseti ko eni. Pea ko e foʻi 1 miliona ko ia ia, te tau lava leva ʻo sio atu ai, ʻe meimei he paʻanga ʻe 4000 ki he 5000 ʻa e foʻi fāmili takitaha ʻi Vavaʻu. ʻOku ou talanoa pē ʻi Vavaʻu 16. ʻE fakaivia, pea ʻalu hangatonu pē ia ki he foʻi fāmili takitaha, ʻi he foʻi silapa ko eni kuo maau atu ke nau ngāueʻaki. ʻA ia ko e foʻi silapa, ʻa ia ko e ʻi he taʻu, tau pē ko e 4000 ki he 5000 he taʻu kotoa pē. Taʻu kotoa pē ʻoku ʻoatu ai. Pea ʻe muimui leva ia Solo, ʻoku ʻikai foki meʻa ui ko e ʻōfisa kolo ʻi Tonga ni. ʻA ia ko e ʻōfisa kolo ʻi Tonga ia kolo. Pea ʻoku lolotonga moʻui e lao ia ko ia. Te u toe faʻu ai mo e lao foʻou ʻoku ui ko e ʻōfisa vao. ʻŌfisa vao. Naʻe ʻosi ʻi ai e lao ia ko ia ʻi Fale Alea he ngaahi taʻu atu ko ē 70 tupu. Naʻe ʻi ai e lao ia ki he ʻōfisa vao. ʻA ia ko e ʻuhinga ʻōfisa vao ia, ko e tokotaha ngāue fakapuleʻanga, ka ko ʻene ngāue ʻoku fai, ko ʻene ngāue ʻana ki ʻuta, ki he ngoue. ʻI he kolo takitaha. Naʻe toʻo mo e lao ia ko ia kimui ni mai. ʻA ia ʻoku ou loto ke toe fakafoki e lao ko ia. Pea tau sio leva tautolu ko e ʻōfisa kolo, ko e ʻōfisa vao ia. Tuku maʻu pē ʻōfisa kolo hono fatongia. ʻOua te ueʻi ia, tuku maʻu pē meʻa ko ē ʻoku ne lolotonga ʻai. Ko e ka vāhenga mo e kapau ʻoku haʻu e paʻanga ʻe 3 kilu ia ʻalu ki he ʻōfisa kolo, angamaheni, ko e ka palopalema ka ʻau ai. Ka kuo pau ke toe ʻalu hake e foʻi 1 miliona ia pe toe lahi ange ai, ke ne hanga fakaivia ʻa e tauʻi ko eni ʻo e masiva. ʻA ia ko e tauʻi ko eni ʻo e masiva, ʻe tui ko ʻaku, ʻe feʻunga pē mo e foʻi taʻu ʻe 5. ʻOsi e masiva ia ʻi Vavaʻu 16. ʻOsi ʻaupito, ʻaupito. ʻOku ʻikai ko ha toe talanoa ni pē, te toenga mai, moʻui ʻaki ha kiʻi fuʻu masiva ʻe taha, ka. ʻOku talanoa ʻe pekia kotoa e fuʻu masiva. ʻA ia te u pehē pē ko e ʻakau e masiva. Fakaʻauha ʻaupito, ʻaupito. ʻIkai pē te ha fuʻu masiva ʻe tupu ʻi Vavaʻu 16. ʻA ia ko e fakakaukau. ʻE haʻu e paʻanga ko ia ʻe taki ʻeka taha ʻa e fāmili kotoa pē. ʻA ia naʻa ku lave ko ē ki ai, ʻa ia, ko e tō kava. ʻA ia ko e ʻeka taha, ʻoku ʻi ai e fuʻu kava ʻe 1500. ʻA ia naʻa ta toutou lave pē ki ai pea ʻoku ʻi he ngaahi lēkooti pē eni ʻeta ngaahi polokalama ki muʻa. ʻA ia ko ʻeta haʻu eni ke fai mai eni, hono fai mai, hono fusi mai eni, fusi mai eni, ke ʻalu kae kamata. Kuo ta ʻosi ʻoatu e ngaahi talateu lahi ʻaupito mo e anga founga. Ka ko eni kuo ʻosi fokotuʻutuʻu ʻe au ia, ʻe lava leva he taʻu ʻe nima hoko mai ko e kava ia, ko e foʻi fāmili ko eni ʻe 917, ko e foʻi meʻa lava ʻe ʻeka ko e 5000, ʻe tō kava he taʻu pē ʻe nima. Taʻu pē ʻe nima, kuo ʻosi kakato. Ofi ʻaupitopito ai. ʻA ia ko e taumuʻa ia, ʻoku ʻikai ke fiemaʻu ia ke tuʻu pē he feituʻu ʻe taha hoʻo foʻi ʻeka, hoʻo fuʻu kava 1500. ʻE lava pē tuʻu ha faʻahinga feituʻu pē, pe ko e toutuʻu, konga toutuʻu ia ʻe fiha te ke kau atu ki ai pe ʻe nima, fakakaukau ia ʻe he tokotaha takitaha. Ko e ngāue leva ʻa e ʻōfisa vao. ʻA eni ko e takitaha ʻe ʻai mo ʻenau meʻalele mo ʻene ʻutu. ʻA ia ko e foʻi fāmili 100 kotoa pē ki lalo, mei he taha ki he 100 ʻe ʻōfisa vao ia ʻe taha. Ka pē hangē ko Leimātuʻa, toko 260 ʻa e fāmili ai. ʻA ia ko e meʻa leva ʻe hoko ia, ko e ʻōfisa vao ia ʻe tolu. ʻA ia tau pehē tautolu ia, tolu ia. Ko Mataika, ʻe ʻōfisa vao ia ʻe ua, he toko 104 ia, ʻova ia. Tau pehē tautolu ia, ko Holonga, ʻōfisa vao pē ʻe taha. Ko Feletoa, ʻōfisa vao pē ʻe taha. Ko Tuʻanikivale, ʻe taha pē ia. ʻE fakatahaʻi mai koloa ai mo Hōleva, ko e ʻōfisa vao ʻe taha, ke ne tokangaʻi ia. Ko Halaufuli, ko e ʻōfisa vao ʻe taha. ʻA ia ke te tau sio atu ko e tukulalo kātoa. ʻI Haʻakio, Houma pea mo Mangia, ʻe ʻōfisa vao pē ʻe taha. ʻE nau tuʻu fakataha. ʻA ia ko e fokotuʻutuʻu ko Taʻanea ia, ʻe ʻōfisa vao ia ʻe ua, ʻe toko 105 e fāmili ai. ʻA ia ko e fokotuʻutuʻu leva, ko ʻenau ngāue naʻa toe fai, ko ʻenau ʻalu, ʻe ʻai mo ʻenau fatongia. Ko ʻenau ʻaʻahi ke fakapapau, ko e foʻi fāmili ko eni 917, ʻe tō ʻenau kava, pea ʻe lau ia ʻo lipooti fakauike, pea lipooti fakamāhina mai. Ke fakapapau ʻoku hā hono tauhi. Mo e hā e tokoni ʻoku nau fiemaʻu. ʻA ia ko e fakaivia ko ia, ko e meʻa te ne fai, pea lipooti mai, pea kapau ʻoku ʻikai ke lava ha foʻi fāmili, ʻe tokoniʻi leva. ʻIkai ke tautea, tokoniʻi. Ke kumi ha, naʻa kuo ʻi ai ha tōnounou, ʻai ʻo toe tokoniʻi. Ke lava ʻo ʻoua naʻa ʻi ai ha foʻi fāmili ia ʻe taʻelava ʻene ngāue, ʻene tō eni pea tauhi ke fakaʻofoʻofa. Pea ʻe lava leva ia ke mahino ko e paʻanga hū mai pau ia ʻi he foʻi taʻu takitaha. ʻOku hū ai ha tokotaha, ʻoku kau ai ha foʻi fāmili ʻi heni. ʻA ia ko e foʻi fakakaukau ia ʻe Solo ki anga ko ē ʻa e foʻi silapa, ʻa ia, ko e ʻuhinga ko ē ʻai ke silapa, ko e taumuʻa ngāue, ko e ola ʻe fokotuʻu ai, ʻosi ʻa e foʻi taʻu ʻe taha, ko e hā e meʻa ʻoku maʻu ai, ʻosi foʻi taʻu ʻe ua, ko e hā e meʻa ʻoku maʻu ai, ʻe anga fēfē fokotuʻutuʻu e ngāue ke fakahoko ʻaki, pea mo e ngaahi ʻū meʻa kotokotoa pē ʻe tuʻunga, makatuʻunga mei ai ke ʻosi e taʻu ʻe taha, ko e ola ʻe maʻu. ʻOsi e taʻu ʻe ua, ko e ola ʻe maʻu. ʻOsi e taʻu ʻe tolu, ko e ola ʻe maʻu. ʻOsi e taʻu ʻe fā, taʻu ʻe nima, ko e ola ʻe maʻu. Mo e paʻanga ʻoku lahi, te ne lava ʻo malava ʻe he tokotaha ko ia, ke ne hanga ʻo ngāueʻi mai. Sai. Ko e ngāue taha ʻōfisa vao ko ʻene hanga ʻo leʻo e ngoue ʻi ʻuta. Mahalo pē te mau ngāue ki ha fanga kiʻi camera solar, ke fakapapauʻi ʻe ʻikai ke fai ha kaihaʻa. Ke fakapapauʻi ʻe lipooti ʻa e meʻa kotokotoa pē ke maʻu hano fua. Pea fakahū ki Fale Alea. Pea fakahū e ola ko eni ki Fale Alea. He ko e taumuʻa foki ʻe Solo. ʻOsi ko ē taʻu ko ē ʻe taha, ʻoku ʻosi lava ʻe he fāmili takitaha ʻo ngoueʻi e fuʻu kava, ʻe ʻosi e taʻu ʻe nima pe taʻu ʻe fā mei ai. Ko e ola ʻe maʻu mei ai ko e 1.3 miliona ki he tokotaha. ʻA ia ko e tau talanoa ko ē he taʻu ʻe fā, ʻa ia ka u lava ʻi Fale Alea, ʻoku ta talanoa tahi 5 miliona ia, kuo ʻosi lava ia ʻo ngāueʻi. Pea tau kamata leva taʻu pē hono nima, kuo tau ʻosi foki leva kamata taʻaki mai foʻi fuʻu kava ko ē 1500 ʻo haʻu ai. ʻA ia ko e ʻuhinga ko ē ki he 1500 Solo, ko e kiʻi silapa, pea kamata ke u akoʻi ke u fakahoko ʻanautolu ke nau maʻuloto. Kiʻi silapa faingofua. Fāmili kotoa pē, fuʻu kava ʻe 1500, pe ko e foʻi ʻeka ʻe taha te ke tō. Siʻi hau ʻe faingofua. ʻA ia ko e tō ko ē ʻe koe ʻa e kava ko ia ia, Ko e meʻa leva ʻoku ke mahino ko ē kia koe ia, ko e fuʻu kava ko ē 1500, hili ʻa hono aʻu ʻo taʻu nima, ʻe malava ke maʻu e foʻi kilo kava ʻe 9000. He meimei maʻu e kilo ʻe taha, kilo ʻe ono ʻi he fuʻu kava ʻe taha. Siʻi ke ne faingofua. Pea ko e taimi ko ē te ke hanga liunga ʻaki ai ʻa e paʻanga ko ē 150 he taimi ni e kava. Ka ko e aʻu ki he kahaʻu ʻe 200 e kava, ʻe 300, 400 hiki ki ʻolunga. ʻE aʻu ki ai. Ka ta talanoa pē he kava he māketi lolotonga. Taimi ko ē te ke liunga ʻaki ai ʻa e kilo ʻe 9000, fuʻu kava 1500, ʻe maʻu ai hoʻo paʻanga ʻaʻau ia ʻe 1.3 miliona. Siʻi ke faingofua. Ta liunga ʻaki ʻe fā. Ko e poini ia ʻoku ou talanoa atu ai. Ko e ʻuluaki fakaʻauha e masiva. Pea kapau te ta toe tāfisi atu ʻa e taʻu ʻe 10 foʻi palani mo e fokotuʻutuʻu ngāue. ʻOsi ʻaupito ia. ʻA ia ʻe laulau miliona ʻa e paʻanga ʻoku hū mai ki he fāmili takitaha. Pea ʻikai ke ngata ai, ko e tokoniʻi ko ē ʻa e fonua ʻi hono tukuhau, paʻanga tukuhau. Mei he tukuhau ʻoku mau loto, ʻoku ou tui ke toʻo e peseti ʻe 15 ai. ʻO ʻave ki he vahefonua Vavaʻu, ke langa ʻaki ʻemau ngaahi meʻa fakalūkufua. Pea mo Tonga ni fakalūkufua. ʻA ia ko e kiʻi foʻi silapa ia ʻe Solo, pea ʻoku ou tui, kuo ma ʻosi tesi eni, ʻoku ʻikai ko ha meʻa eni ke pehē ko ha foʻi misi. Mau lolotonga fai pē mautolu he taimi ni. Ka kuo pau ke fakaivia e ʻuluaki, fakaivia ʻa hono kini, ko e kini ʻoku 150 ʻi Vavaʻu ni. ʻO ha foʻi ʻeka ʻe taha. Ia, tau pē taʻetotongi. Palau, paʻanga 100, ka palau ʻi foʻi ʻeka ʻe taha, taʻetotongi mo ia. Fahi, taʻetotongi mo ia, paʻanga mo ia 100 ki he hau ʻe taha. Pea tau pehē leva ko e meʻa ʻe taha, ʻoku ʻi ai e pole ʻi Vavaʻu ni ko e kataʻi kava. ʻOku mamafa, ʻoku paʻanga ʻe, ko e kane ʻe taha, ʻoku paʻanga ia ʻe 100 ʻi Vavaʻu ni, pe 120, ʻe lita ʻe 20. Patu mo e kataʻi kava. Sia, ko ʻene ʻosi ia. Pea toe ako e founga tō ia, ke kiʻi loloto hifo mei he founga anga maheni ko eni. ʻA ia kuo ma ʻosi tesi ia mautolu. ʻA ia, Solo ko e, sio kapau te ke sio mai ki hoku nima, naʻe mei loloto pē he kava, ʻe tō ko ē he taimi ni. ʻA ia, ʻe foki hake kiʻi liunga ua ki hē. ʻA ia ʻe fahi ke loloto, pea kapau meʻa ʻe ngāue ki he misini vili, ma ʻosi tesi ia pea ʻoku sai ange ia. Ko e ʻuhinga ke maluʻi ai ʻa e laʻā, kiʻi tō ke loloto. Pea ke tō hake pē foki fuʻu kava, ʻalu hake pē he luo ʻoku loloto pē, pea toki ʻalu ki ʻolunga. Pea ka tō pē kiʻi hahau ia pe ko e ʻuha ʻosi mālūlū pē, moʻui pē fuʻu kava ia, ʻalu ai pē ke pē te mate. ʻA ia kuo ma ʻosi sio ki he fakalaka ko ia. Pea tātānaki hifo pē, ʻalu hifo e vai, mo e meʻa ʻalu ko fonu e luo ka tuku vai ua pē foki. Mau sio mai ki he founga foʻou ia, ʻe fai ʻaki e ngāue. Ka ki te lava ia ke mau sio mai te lava e founga ngāue foʻou. Kuo mau ʻosi hanga ʻo toutou vakai, takai holo, ʻe tokoni ki hono fakaʻauha ʻa e masiva. ʻA ia ko e ivi fakapaʻanga ia, tau pehē tautolu, ko e mau taumuʻa, ʻo te ʻaʻahi e tohi pangikē ʻa e fāmili 917 ko eni fakataʻu. ʻE fakapapauʻi ko e ʻuluaki taʻu, ʻe mahino ko ʻene kava, ʻe fetaulaki mo ʻene ʻakau. ʻA ia ko e paʻanga ko ē te mau sio ki ai, ʻe, kuo ʻosi maʻu e fuʻu kava, ke maʻu e fuʻu fika ko ē. Ko e fuʻu fika ko ē te mau ʻilo leva kuo ʻosi aʻu ʻe 1.3 miliona e fāmili. ʻA ia ko ʻene ʻosi ko ē foʻi taʻu ko ē fā, ʻosi totonu foki ke taʻaki mai, kamata mai mei muʻa e taʻaki ia. ʻOsi totonu ʻosi faʻo ʻa e ʻuluaki tohi pangikē ia, ʻosi e taʻu ko ē fā ia, kuo ʻosi loto e 1.3 miliona e fāmili. Pe toe lahi ange ai. Pea ko ʻene hokohoko mai, pea ʻaʻahi ai pē ngoue ia. Tohi pangikē. Taʻu hoko mai, ʻoku ʻalu hake fāmili ko ia, ʻalu hake 2 miliona teni, 3 miliona, taʻu hono tolu, ʻalu hake mo ia, taʻu hono fā, ʻo ʻalu e pau ko e taʻu 10 piliona e fāmili ia. ʻA ia ko e mau liliu ia Vavaʻu ke tumuʻaki, fakafoki ʻa Vavaʻu ke tumuʻaki. Kau e ngaahi kaveinga ngāue, fakafoki ʻa Vavaʻu ke tumuʻaki. Ke fakafoki he tuʻunga ko ē naʻe anga maheni ai he taimi naʻe lele ai Siaine, pea mo e mataka. Mālohi, ʻe mālohi leva paʻanga ʻa Vavaʻu ki he kahaʻu. ʻI he founga ko eni kuo fokotuʻu atu. Pea ʻoku mau lolotonga fakahoko pē he taimi ni. Pea ka lava Vavaʻu 16, te mau lava ʻo afuhia atu ai ʻa Vavaʻu 15, 16, 14. Pea ka lava ia, ʻoku mau lava atu ai ki Niua, Haʻapai, ʻEua, fengāueʻaki pea Tongatapu leva. Pea ko e ʻuhinga ko ē ʻoku ou pehē ai ki he 1 miliona ko ē ʻa e ngaahi motu ʻi tahi, he ʻoku tuʻunga faingataʻa nautolu. Ko Tonga, kapau ʻe tuʻu maʻu pē nautolu kilu ʻa nautolu, sai pē ia, Tongatapu. Ka hā e palani ʻa e kau fakafofonga ko ia ke paʻanga hū mai foʻou. Pea kapau te nau pehē ke nau photocopy ʻa e foʻi, ʻoatu e foʻi silapa foʻou ko eni fokotuʻu atu ʻe he motuʻa ni maʻa Vavaʻu 16 mo Vavaʻu kātoa. ʻOatu e foʻi, kapau te nau loto ke photocopy atu ʻo hikitanga atu ʻa e foʻi founga ngāue ko ia, tautefito ki ʻEua mo meʻa, pea hikitanga atu mau fengāueʻaki fakataha. He liliu kātoa Tonga ia, te tau lava tā moʻua ko eni Siaina. Mau ʻosi fokotuʻutuʻu pē foki mautolu, ʻosi 5 mei heni tā atu ʻe Vavaʻu kātoa, ʻi heʻemau tax pē, toʻo e peseti ʻe 15, mei heʻemau paʻanga ko ē maʻu mei he kava. Mau tā atu mautolu ʻe nō mei Siaina ke ʻosi, ʻa eni ko ē he ne tutu ʻa e nofo ʻaloʻofa. Ke mau lava ʻe mautolu ʻo tokoni atu ai ʻi Tonga fakalūkufua. Kae kehe Solo ko e kiʻi meʻa ʻoku ou lave ki ai, ki he ngaahi kolo ʻe 12 ʻi Vavaʻu 16. Ka u hanga pē ʻo ʻoatu, naʻa ku hikihiki mai pē fanga kiʻi fehuʻi kuo ʻomai he kāinga ko eni ʻoku na muimui he polokalama, fekauʻaki pē mo e meʻa ko ena ʻoku ke fakamatala ki ai, ē. Ko e ngaahi te tau nofo pē ai he kaveinga ko ē ʻoku ke fakatalanoa ai. Ko e ngaahi fehuʻi te u hanga pē ʻo ʻoatu fakatātā ki he ngaahi, ko e ngaahi ko ʻeta taimi, ko e tokotaha naʻa ne hanga ʻo fokotuʻu mai fakakaukau, ʻoku ʻaonga ʻaupito e foʻi palani ʻa e foʻi silapa ki he ngaahi kolo ʻi Vavaʻu ʻe 10 ʻi Vavaʻu 16. Ko e kolo ʻe ua ko Hoʻoleva mo Koloa ʻoku ne pehē, ʻikai ke lava ia ʻaonga ki ai ko e ngaahi ko e ʻikai ke sai honau kelekele, makamaka ʻikai ke lava fakatōkava ai, ʻe fakaʻofa ongo kolo ko ia. Ko e fehuʻi. Te u loto ke u tali atu pē fakafoʻi meʻa ke vave. ʻOi. Te u loto ke u tali ko Koloa mo Hoʻoleva. Mau sai ke ʻoatu pē ke, ko e ngaahi, ko e ke lalahi fanga kiʻi fehuʻi ke meimei tali fakatātā pē. Ko e taha ʻoku nau pehē he tokotaha. Ko hono fakafuofuaʻi ko e kava ʻoku ke ʻomai 1.3 miliona ʻi he taʻu, ka ko e foʻi fakafuofua pē, kae toki ʻosi e taʻu ʻe fā, pea toki lava e kava taʻaki, pea toki lava leva maʻu mai hono paʻanga, ka ko e foʻi vahaʻa ia ko ia, he ʻikai ke lava ia fai ha maʻu ha sēniti ai, neongo ʻoku ʻasi lelei mai mataʻifika. Ko e tokotaha ʻoku ne ʻomai e fehuʻi ki he ʻōfisa vao, ʻa ia ʻoku nau pehē ʻoku fuʻu lahi ʻaupito, ko e ngaahi foʻi, ko e fakaivia 1 miliona mo e kau ʻōfisa vao, pe ʻoku nau vahe pe ʻikai, pe ʻoku nau ʻōfisa vao taʻetotongi pē, ko e ngaahi kapau te nau vahe, he ʻikai ke ʻilo pe lava ia ʻo afford e patiseti ko ia. Fakataha leva ʻoku ne ʻomai ko e, nau tokanga mai ni, kiʻi tokolahi hono ʻeke mai, maʻu e foʻi silapa, ka ko e hā e fakamāketi, ʻa e meʻa ʻe lava fakamāketi ʻaki. Mālō Solo, ko u tali atu pē ko e tataimi. ʻUluaki ko Koloa mo Hoʻoleva. Lolotonga moʻui pē kava ʻi Koloa mo Hoʻoleva. ʻOku ʻikai ke ha palopalema ia ʻi ai. Ka ko e fokotuʻutuʻu foki ia, ʻoku lahi taha pē ongo kolo ko ia ʻoku nau ngoue nautolu ki Holonga. Ko e ngaahi ʻēlia ko ē ʻoku lahi ʻa e kelekele, pea te nau ʻunu ki ai, ʻoku ʻi ai e niʻihi ʻoku ngoue mai ki Leimātuʻa. Ke kelekele ko ē. ʻA ia ko e fokotuʻutuʻu ko e kelekele, ʻoku maʻu pē kelekele ko ē 5,000 ʻi Vavaʻu kātoa. ʻA ia pea kapau ʻikai mahalo te nau fekau ke nau ngoue vakaʻeitu. Kuo pau ke fai fengāueʻaki mo e Minisitā Fonua mo e Puleʻanga, ngaahi kolo ko ē, ngaahi motu ia ʻoku liʻaki ia. ʻA ia ko e kelekele, ke heʻikai ke ha palopalema ia ai. Naʻe ʻosi ʻohake pē fehuʻi ia ko ia ʻi he ngaahi talanoa ko ē ʻoku fai mo e kāinga. Ka kuo ʻosi nau fiemālie nautolu ki ai. ʻA ia ko e ʻīsiu ki he kelekele ia, kuo pau pē ke tau sio fakapositivi ʻaupito, he ʻoku mau lolotonga fai pē Solo he taimi ni. ʻA e meʻa ko ē. Pea ko e ʻuhinga ko e talanoa atu ko eni mei he aʻusia. ʻA ia ko e sio ko ē ki he taimi ko eni mei he taʻu kuo ʻosi ki he taʻu ni ʻemau kau fakataha he ngaahi tou ngāue. ʻA ia ʻoku mau ngāue ki he tou ngāue mo e tou lālanga. ʻA ia ko ʻemau ngāue ko eni ʻoku mau fai ko eni ko ē he taimi ni, ʻemau fakaivia ko ē ʻa e fakameʻangāue. ʻOku ʻaonga ʻaupito ia ki hono teke ko ē ʻa e ngāue fakakaukau ko eni. ʻA ia ko e solova ko ē ki he kelekele, ʻoku ʻikai ke ha palopalema ia ai, he ʻoku sai pē ʻa e kelekele ia ko ē he taimi ni. Ko e palopalema fuʻu mamaha ʻenau tō ʻa e ngoue ko eni. ʻOku ou tala atu pē au ia ʻa e palopalema. ʻA ia naʻá ku kiʻi fakalave atu ai pea kuo ʻosi ʻi ai ʻemau sio mautolu ki he founga. ʻE tatau ai pē pe ko fē feituʻu ʻe ʻi ai ʻa e ngoue ko eni, ʻe lava pē, kae tonu ʻa e founga ʻe tō ʻaki. Pea mo e taimi ʻe tō ʻaki, pea mo e founga ko ē ke tauhi ʻaki. ʻA ia ko e ngaahi meʻa ko ē, meʻa fakatekinikale, maʻanga ke ta polokalama kehe tau, ka ko e ʻuhinga ko ʻeta taimi. Ka kuo ʻosi ʻi ai pē, ʻikai ke ha palopalema ia ki Koloa mo Hoʻoleva, ngāue lelei pē ia kia nautolu. Ko e, ʻo ne pehē leva, ko e paʻanga ko eni ʻoku maʻu fakafuofua. ʻOku ʻikai ke fakafuofua eni ia. ke pehē ko ha meʻa ʻoku teʻeki ke hoko. Lolotonga hoko pē taimi ni ki he kakai. ʻOsi ʻi ai e kau milionea ia ʻi Vavaʻu Taʻono he taimi ni. Naʻa pehē, ʻoku ou tui au mahalo kuo ʻosi ʻova he toko nima. ʻOsi milionea, ko e talanoa he milionea, ʻuhinga kuo ʻosi ʻova ʻenau ʻakauni ʻi he 2 miliona, 3 miliona ki loto, ʻi ʻolunga. Pea mo e anga ʻenau tuʻunga fakapaʻanga. ʻA ia, ko e talanoa tō pē, ʻoku ʻi ai pē mo e kau milionea ia ʻi ʻEua. ʻI he meʻa pē ko eni ʻoku ou talanoa ki ai. Pea ko ia, mo Tongatapu. ʻOku ʻi ai pē mo e tokotaha ia, toko tolu ʻi Tongatapu, mahino ia ʻe au. ʻOku kau tōkava ki he feituʻu kehe. Ko e foʻi vahaʻa taimi ko ē ke tau pehē ko e tauhi e patokitaʻaki, ʻoku ʻi loto foki ʻa e ngoue ʻi loto, hua e faina ia. ʻOku hua mo e ngoue foha. ʻOku lava pē he ngoue foha ia ko ia mo e faina, mo e hoʻo vanila ʻe tuʻu ʻi vahaʻa. Meʻa ʻaʻau ke fakakaukau pea mo e kiʻi palani ngāue. Te ke lava pē ko ia ʻo, he ko e faina ʻoku taʻu pē ʻe taha pea fua, fakatau. ʻI Vavaʻu ni, ka ke foki lava ʻave atu ʻi ʻuta, meimei foʻi faina ʻe nima ke paʻanga ʻe 20 ʻi Vavaʻu ni taimi ni. Ka ko e taimi ia ko ē ʻe siʻisiʻi ai, paʻanga ia ʻe 20 foʻi faina pē taha, mo 25. Kae kehe, ʻoku ou tui Solo ko e anga ha taimi lahi ke u lau ka kuo ʻosi consider kātoa e meʻa ko eni, fehuʻi lelei pē ʻoku ʻomai kae lau ke mahino. Ko e fehuʻi hono tolu ki he ʻōfisa vao, pe fēfē ʻene vahe. ʻA ia ko e vahe ko ē ʻōfisa vao ʻe makatuʻunga ia mei he foʻi ʻēlia mo e kakai ʻoku ne hanga tokangaʻi. ʻIkai ke nau vahe tatau pē, ka ʻe makatuʻunga ia mei he ola ʻene ngāue. ʻA ia, ʻe vahe ko e tokotaha ko eni, ʻosi lava pē ʻo kava. ʻA ia, kapau ʻikai, ʻikai toe fakalahi patiseti, ʻalu ki he 1.5 miliona. Manatuʻi, ko e foʻi sisitemi, pe ko e foʻi silapa, ʻoku ne hanga fakaʻauha ʻa e masiva. Pea ʻikai ke ngata ai, ʻoku toe fakaʻauha pē mo e faitoʻo konatapu ʻi Vavaʻu. He ʻikai ke ʻi ai ha toe fāmili ʻe nofo noa. ʻOsi hangē, ko e foʻi silapa ko eni kapau ʻe maha taimi lahi ka fokotuʻutuʻu atu ʻene maau. Tamai, faʻē, ko e tuku ʻa e ako, kuo nau ʻosi ō nautolu ki ʻuta. Hoko pē taha. Mei he Mōnite ki he Tokonaki. ʻAlu e tamai mo e faʻē, ʻa ia ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻane ngāue, pe ko e tuku e ngāue, kiʻi foʻi houa pē taha foki atu. ʻOsi lava pē ʻo tauhi kātoa pē ʻene kiʻi foʻi ʻeka ʻe taha. Manatuʻi kiʻi foʻi ʻeka pē taha he taʻu, te ke nofo ki ai. Taʻu hoko mai, ʻalu hake leva ʻo ua, kuo lalahi foki e kava ko e taʻu taha. He ʻikai te ke toe fuʻu loko huo koe, ma kinikini pē taʻu ia ko ē mo fakatefito. ʻUnu mai leva koe ki hē. Taʻu ko hono tolu, kamata foʻou ē, te ke nofo mai he kava taʻu tolu, naʻe toki taʻu taha mo e ua, ʻosi ʻalu hake tolu ia, ʻe toki tauhi pē tuʻo taha he māhina. ʻE ʻunu ai pē ʻo aʻu ki he fā, ʻoku siʻi leva e tauhi ia. Mau ʻosi hanga mautolu ʻo fai kātoa pē, ʻoku ʻi ai pē hono fika fakaikiiki Solo, ʻikai ke mahu taimi ke talanoa ki ai heni. Ka te ʻosi maau kātoa fakaikiiki ia e foʻi silapa ko eni. Pea mo e ola, ʻe fiemaʻu ke muimui, pea faitoʻo kei taimi pē. He ʻikai ke tuku ia ke ʻosi e taʻu ʻe taha pea tau toki ō, vakai ka vakai fakauike, vakai fakamāhina. Pea lipooti. Pea ko e ngāue leva ʻa e fakafofonga, ko ʻene ngāue tuʻumaʻu mo ʻene kau ngāue, ke muimui, haʻu mo e ʻōfisa vao ki ai, ngāue fakataha, toe kau mai mo e ʻōfisa kolo, mo e pule fakavahe, tuʻumaʻu e pule fakavahe, hono fatongia, mahalo pē toe tānaki atu maʻa ʻene meʻalele. He ko e fakakaukau ke meʻalele ʻōfisa vao, meʻalele ʻōfisa kolo, meʻalele mo e pule fakavahe. Ke lava pē pule fakavahe ʻo kiʻi toe lahi ange hono fatongia, ke toe takai mo ia ʻuta, ʻo check e ngāue ʻa e ʻōfisa vao. Ko e tuʻu he taimi ni ko e pule fakavahe ʻoku ne tokangaʻi pē ia ʻōfisa kolo. Ka ko e toe fakalahi ko eni e fatongia pule fakavahe, ʻe kau mai mo e ʻōfisa vao ki ai. Kapau ʻoku ʻi ai haʻane meʻalele mo ʻene patiseti pau ke toe lava ʻo lele. Lele takai ki ai. Kau tamai motu ʻa e vaka ke takai ai. He ko e foʻi palani eni ia ke ne fakaʻauha ʻa Tonga ni kātoa, e masiva ʻa Tonga ni. Ko e tuʻu he taimi ni foki kau ʻekonōmika ʻa Tonga ni, teʻeki ai ke haʻu mai ha foʻi palani. Kātoa ʻi Tonga ni, ko e foʻi palani pē, ka ko e palani foki ʻe fua pē, ʻosi pē tuʻunga fulufulua pē, he ʻosi ko e fakangāue ki ai. Ko e ʻuhinga ʻoku ou liliu ko e foʻi sisitemi. Ka ko e foʻi sisitemi, ʻoku ou toe liliu au ia ko e foʻi silapa. Sai ko e foʻi silapa faingofua ki he kakai. He ko e silapa ʻoku māʻopoʻopo ʻa hono taumuʻa ngāue, mo e tokoni taumuʻa ngāue, mo e ola, mo e tokotaha te ne tataki. He kī e faiako ai, ʻe kī e tokotaha fakafofonga Fale Alea he project ko eni. Kuo pau ke ʻalu e fakafofonga Fale Alea ʻoku ne ʻilo e ngoue, pea tokanga ki he ngoue. Pea pau ʻikai haʻu ha taha ke ne faleʻi ia. Pea faleʻi totonu ki he meʻa ʻoku totonu ke fai. Pea ʻalu ʻa e foʻi silapa hokohoko fakauike, fakamāhina. Ko ʻene vaoa pē ha ngoue, lipooti leva he vave tā fakafofonga. ʻO sio ki ai ka ʻuhinga, ʻo meʻa puke ʻa Sione naʻe toka falemahaki uike ni tolu ʻikai ke lava ʻalu. Okay, tokoni leva taimi ko ē. ʻOua tuku ia ke faingataʻaʻia. He kapau ʻe faingataʻaʻia te tau toe foki pē ʻamui ange ʻo tokoniʻi ia ko ia ʻoku faingataʻaʻia. ʻIkai ke fiemaʻu ia ko e laka ko eni laka fakataha. Fāmili kotokotoa. ʻOua naʻa liʻaki ha taha, ʻoua liʻaki ha taha ia. Ka faingataʻaʻia, tokoniʻi leva he taimi ko ia. Ke ʻosi ko ē ʻa e taʻu ʻe fā, ʻoku tau sio, ko e fāmili 917, nau ʻinasi he meʻa tatau. Pea ui leva ia ko e faiako lelei. Ui leva ia ko e fakafofonga Fale Alea lelei, he ʻoku ne tokangaʻi kātoa e ngaahi fāmili. Pea lipooti fakahangatonu ʻa e ʻōfisa vao ia ki he fakafofonga Fale Alea. Pea mo e pule fakavahe. Pea toki ʻalu mei ai ki Fale Alea. Kae lipooti fakauike foki. Pea ʻikai leva ke te ʻi ai ha meʻa ko e mate ha fuʻu ʻa ia, ke 105, 1500. Ka, ke ʻi ai pē ia, he ko e ʻuhinga ʻoku vakai fakauike ai. Ko e tali fakaʻosi leva, ko e ʻeke atu pe ko ha māketi. ʻIo, naʻa ku hanga ia ʻo lave ki ai ʻanepō naʻa ku ʻi Leimātuʻa. Ko e fehuʻi ia ʻa e tokotaha mei Nuʻusila, naʻe toki aʻu mai mei ki Leimātuʻa ʻo ʻeva mai ki Leimātuʻa. Naʻe ʻi ai ʻanepō pea naʻa ne ʻeke fehuʻi pea ko e tali ki ai, ʻio. ʻOku ʻi ai māketi ʻoku ava mai Fisi he taimi ni, paʻanga ia 200 ki he kilo, kae tatau mata ia. Taʻefakangatangata ia. ʻOku lolotonga lele fefeka Fisi, tau tōmui ʻaki tautolu, maile 500 ki mui. Vanuatu, fai atu nautolu, tau tōmui ʻaki maile 500 ʻa Tonga ni ki mui. Fuʻu tōmui ʻaupito. ʻE hiki ʻa e founga ngāue ngoue ia, toʻo ia mei, sai atu au ia pe te totonu ke toe ʻi ai ha potungāue ngoue pe ʻikai. Hei, ko ha ō pē ia ʻo fakatotolo, mo fakamaahiahi, mahalo. Kiate au, pe toe fokotuʻu, pe ʻoku maumau taimi, fakafoki ia ki he founga, sio au ia ki he founga ko eni ʻe ngāueʻaki, he ʻoku ʻikai ke lava he potungāue ngoue ko ē lolotonga ni ʻo liliu. ʻO liliu ʻa e masiva ʻa e kakai. Teʻeki ne lava ʻe ia. ʻA ia ʻoku ou tui ko e konga ʻe taha, pe ʻoku kei totonu pe ʻikai. Heiʻilo, mahalo pē naʻa kei tuʻu maʻu pē he taimi ni. Ka ʻi he tui ko ʻaku, ko e founga ko eni. ʻI ai mo e ngaahi potungāue he puleʻanga pe kei fiemaʻu ke tuʻu ai pe ʻikai. Hano fakafoki ia ki he lēvolo ia ʻe taha, foki ia ki he lēvolo ʻo e kakai. Fuʻu tōʻolunga e ngaahi seti sivi mei he ngaahi potungāue. Pea fetekeʻaki, pea fetaliʻaki. Hoko ia ke fakamasiva ki he ngaahi fāmili. ʻA ia ʻoku ou tui ko e ngaahi liliu foʻou ia, te tau sio ki ai, ke tau liliu, kapau ʻoku tau fiemaʻu ke ola, ʻoku te sai ange. Kuo pau ke ʻi ai e liliu ia. ʻIkai te ke fai pē meʻa tatau mo ke ʻamanaki ʻe ʻi ai e ola ʻe kehe. Sai ke pehē ia. Ka ke Solo ko e māketi, ʻio ko e mo e māketi ki ʻIulope, ʻi ai mo e māketi ki ʻAmelika, ʻoku ʻi ai mo e māketi ki ʻAositelēlia. Ka ko Saina, kuo ava mai mo e māketi ko e taʻefakangatangata. ʻA ia ʻoku toe afe mai ʻa Saina ia. ʻI heʻeku talanoa ko eni mo e Minisitā Paʻanga mo e Palēmia, tā tuʻo lahi ki he project ko eni. ʻOku poupou peseti 100 ia ki ai. Ko e toki tupukoso hake eni ia. Talu ʻeta polokalama mo e talanoa mo ia ki he langa fakaʻekonōmika ko Vavaʻu ʻe fou ia heni. ʻOsi fakahū atu e kole ko ia naʻa ne hoko mai ke fakahū ange e proposal ko ē, ko e palau ʻe 40, tractor ʻe 40 seti meʻangāue, loli ngāue ke ngāueʻaki e project ko eni ʻa Vavaʻu. ʻOsi tali ʻe Saina ko e toe pē ke ʻosi kae tukuange mai. ʻOsi fakahoko mai kiate au, kuo ʻosi tali ʻe nautolu ke fakapaʻanga. ʻA ia, ʻuhinga foki ke tau ʻave toe kava ko eni ki Saina. Pe ko fē pē lahi ʻene paʻanga Solo, ʻave ki ai. Ko hai lahi taha. ʻAve ki ai. Ka koeʻuhi ʻoku mau sio atu ko ē ki he foʻi māketi ko eni Fisi. Ko eni Palēmia Fisi, ko eni haʻu tuʻo fiha eni ki Tongatapu, ka toe aʻu mai ki Vavaʻu ni, uike ʻe tolu kuo hili naʻe ʻi Vavaʻu ni ai. ʻO ne kole ʻa e foʻi māketi ko eni ʻa e kava. Mo e kau tō kava mei Fisi. Naʻe ʻikai ke u kau ai he poupou ki ai, naʻe kakai naʻe poupou ia ki ai. Pea tauʻatāina pē kakai ko ē. Naʻe ʻikai ke u poupou he ʻosi ʻa e mau kiʻi kataʻi kava. He ʻosi ia. He ʻikai ke ha mau kataʻi kava, ko e taʻaki fakangata pē eni ia ʻosi ʻo tatau pea ʻave pea mau hanga leva ki langi. Naʻa ku sio lōloa, ʻo leva muʻa ke fakaivia ngaahi fāmili. ʻA e toki hū mai Fisi ʻa ʻosi ʻa e taʻu ʻe tolu pe fā mei heni, kuo lahi ʻemau pulopula. ʻE toe akoʻi foki Solo ʻa e founga ko e fē kava ke tō. He ʻoku ʻoua ʻe tō noaʻia, ʻoua pē ko e kava, ʻa ia kuo ʻosi hanga ʻo vahevahe ʻanepō ʻi Leimātuʻa, taimi naʻa ku fakataha ai mo nautolu ʻanepō. Ko e kava ʻoku ou teke atu ke tau liliu ki ai, ko e kava ʻoku ui ko e kava hina. ʻIkai ko e kava ʻuli, pe ko e kava loa, pe ko e kava fulufulu, ʻikai ke u tui au ki ai. ʻA ia ko e ʻuhinga, ko e ʻuhi ko ʻetau nofo ʻi Vavaʻu, ʻoku ʻikai ke u Tongatapu, ʻi Tongatapu mahalo naʻe sai. Ko Vavaʻu ni, he ʻoku lahi e afā. Ko e kava hina, ʻoku mofesingofua Solo. Ko ia. Ko ʻene toʻo ko ē matangi ia, ko e ʻosi kātoa e kava ki lalo. Mapakipaki kātoa ia. Ko e kava ʻuli ia, toʻo mai e matangi pe ko ha afā, ʻoku ʻikai ke mofesi ia. Ka ke sio pē kita ʻoku matuotua. He kapau ʻe teka matangi fakahihifo, tatā. ʻE suei holo pē fuʻu kava ia, ʻikai pē ke mataʻaki ia. Fakaʻalu ki he hahake. Ko ʻene haʻu ko ia, maleʻei ia futa. Uesia kātoa e aka. Taimi nounou pē pala ia. Taʻeʻaonga kātoa e kava ko ia. Ko e kava ʻoku ou fokotuʻu atu ʻe au ʻi he kiʻi silapa ko eni ia. Pea ʻe fili pē ko e kapau ke fie ʻalu pē ko e tō kava ʻuli sai pē ia, meʻa ʻaʻau. Kae kehe ko ʻoatu. ʻOku ʻikai ke fakamālohi ia heni Solo. Ka ʻoku ʻikai ke tuʻutuʻuni pau ia ke ʻai ha lao ke pehē ke tō he fāmili kotoa pē ʻa e ʻeka taha, ʻikai. Tauʻatāina pē ko ia, ʻomai konisitūtone. Ka ko hai ʻe tui, ko ia te ne maʻu e tāpuaki ko eni. ʻA ia ʻoku ʻikai ke fakamālohi. Pea kapau ʻoku ʻikai ke tō kava ia, pea toʻo mai silini ia ka. Ko e tui mahalo ʻoku, ko e polokalama ko eni, polokalama mai mei Vavaʻu. Ko e tui mahalo ʻoku drop e ʻinitaneti. Ke fakaʻapaʻapaʻi pē ia. Ka ʻoku ʻikai ko e poini ia, ko e ʻuhinga ke inu, ʻikai. Ko eni ia, kuo ʻosi fakamoʻoni, fakamāmani lahi, ko e kava, ko e meʻakai. Pea ko e poini pē ia. Pea ko e hā e founga ngaohi ʻaki e meʻakai ko e meʻa kehe ia. Ka ʻoku ke kau he polokalama ko ē, ʻoku ʻikai ke fakamālohi Solo. ʻA ia ko e taumuʻa foki, hangē ko ʻeku lau, ko e ke u hanga tāmateʻi pea fana pea tutu ʻa e ʻakau ko e masiva ʻi Vavaʻu 16. He taʻu ʻe fā ko eni, kuo ʻosi fokotuʻutuʻu ko eni. Pea ʻoku ʻikai ke ha toe loi ʻe Solo, naʻa ta ʻosi ʻai fakafoʻi, foʻi kilo, naʻa ta ʻai fakafoʻi ʻeka, ʻoku ʻi hoʻo polokalama pē, ka ʻoku te lava, fe lave ki ai, ka ko e māketi ʻe Solo, fokoleta. Mau hanga atu ke feinga ʻe ha mau meʻa tauaki kava vave taha. Ke ʻoua te ʻo tauaki e kava he funga fale mo ʻene ʻuli e ngaahi sima, pe ko e tau ʻai e tauaki he veʻe hala, mo e haʻu ki ai e efu. Mau feinga fakavavevave, ke lava fakaleleiʻi kātoa e ngaahi ʻū meʻa ko ia. Founga lolotonga ʻoku fai ʻaki e ngaahi fāmili ʻenau māketi ʻenau kava, tuʻu maʻu pē ia, fai pē ʻe koe. ʻIkai ke ha pē atu ke taʻofi ai. Meʻa ko ē ʻoku ke feinga ko ē ke lolotonga fai pē tuki he mīsini ko ē ʻoku ke anga maheni ki ai, fai pē mo ia ia. Ko eni ia, ko e tānaki mai eni ia ʻi he meʻa lolotonga ʻoku ke fai. Ko e hā e meʻa ko ē naʻa ke anga maheni ki ai, fai pē ia ʻe koe. Ko e tānaki mai eni ia fuʻu kava ʻe 1500 ki he taʻu, ʻa e foʻi fāmili takitaha. ʻA ia ko e tānaki foʻou. Meʻa ko ē ʻoku ke lolotonga fai, ʻave pē ho māketi ki muli mo fē ko ho fāmili, ʻave pē ia ʻoku ʻikai ke taʻofi ai. Ko e foʻi meʻa foʻou, paʻanga fakafalealea, ʻa ia ʻoku ʻoatu ki he ʻōfisa kolo, tuʻu maʻu pē ia. Ko eni ia ko e foʻi polokalama tānaki foʻou ke fakaivia, pea fakafoki. Kapau pē puleʻanga ia ke ʻai ha nō kae maluʻi e puleʻanga, maluʻi ʻaki e kava. Mau fiefia mautolu ai. Kapau loto e puleʻanga ke te fakafoki ʻaki 1 miliona, ʻosi e taʻu ʻe nima. ʻI he taʻu takitaha, ʻe lava noa Solo. Te fikaʻi kātoa, ʻoatu ia, kae kei toe pē lau miliona ia. ʻA ia ko e foʻi fakaivia ʻoku malava pē. He ko e nō peseti ʻe tolu ʻa e puleʻanga he taimi ni, ʻosi fai e talanoa mo e palēmia, te tamai ʻe lava pē mo ia, ke maluʻi pē kau tō kava. ʻA ia, ʻosi ʻi ai e foʻi 30 miliona he taimi ni. Toe eni ke nau ngāue ki he vahevahe mo e hā fua. Pea kapau te hū atu ki Fale Alea, te u pamuʻi ʻaki ʻa e 100 miliona. Ke lava nō mei ai ʻa e fakaivia ngaahi ngoue. Ko e ka palopalema ia ai. Founga tatau, ʻalu hake mei he 300, ki he 30 miliona, ʻai ki he 100 miliona. Kae lava ke moʻui ʻa e ʻekonōmika ʻa Tonga ni. Pea lava e foʻi silapa ko eni, mo e foʻi fakakaukau ko eni, ʻo fotokopi atu ia ngāueʻaki ʻi ʻEua, ko Haʻapai, Niua, Tongatapu kātoa. E foʻi silapa ko eni, fokotuʻutuʻu ko eni. Pea foki mai mo muli. Solo, ko e meʻa foki ʻa Tonga mo ʻetau kakai ko ē ʻi muli. Talanoa he tokotaha mei muli naʻa talanoa mai kia au ʻaneafi. Ka Naʻa poupou, ʻa e tama tō kava ē ko e milionea pē ʻi Vavaʻu ni. Ka ko e ʻuhi ʻata hono hingoa. Naʻa ku talanoa mo ia ʻo fakamoleki haku kiʻi taimi ke u ʻalu ki ai ʻo tanga. Kiʻi sio ange ki he meʻa ko eni. ʻOku ke pehē ko e fakakaukau mo e silapa ko eni, ʻoku te ke poupou ki ai, pea ʻoku tonu. Tama he tama ʻeku, poupou peseti ʻe 100. Tonu. Pea ne talamai ka, ko e meʻa ʻoku ou fiefia ai ē, ʻoku ʻikai ke fakasiokita ai. Ka tau ʻalu fakataha ko e kakai. ʻOku ʻikai ke takitaha nofo pē ʻene tuʻumālie ʻo kukukuku pē ʻene ʻilo. Ko eni, ʻoku ke fakaava e matapā ke vahevahe. ʻA e ʻilo ko ia, ngaahi ʻilo loloto. Pea taʻaki hake mo e koula, mei he kelekele. ʻO vahevahe ke ʻinasi ai ʻa Vavaʻu, Tonga ni fakalūkufua. Talamai ʻe he tama ko eni kiate au. ʻEtu, ko e meʻa eni ʻe tonu ke fai mo fai he kau Fale Alea he ngaahi taʻu ko ē. Hala ke ʻi ai haʻanau palani pehē ʻanautolu. Ko e ō pē ʻo toki ō sio ʻi Fale Alea, tufitufi ʻo lahi fakakaukau. Mo e ō pē ʻo sio pē ka, ko e ʻikai ha palani fakaʻekonōmika ia foʻi vāhenga fili. ʻE hū mo ia. Tuku kehe kapau te ne photocopy atu ia he fanongo ki he ngaahi talanoa ko eni ʻoku ta fai Solo. Pea sai pē ia. Ka ko e poini ko ē ʻoku ou talanoa, ko e talanoa eni mei he aʻusia Solo. ʻOku ʻikai ko ha toe talanoa ʻosi fai ʻe hoʻomo ʻeka takai ke fakaʻauha ke mahaki ko e masiva. Ko e konga eni ʻoku ou fie ʻeke atu kia koe ʻi he konga ko eni. Naʻa ke pehē foki naʻe fai hoʻomou kole palau ʻe 40 ki Siaina. Pea kuo ʻosi tali Siaina ia ke nau fakapalau mai. ʻOmai palau ʻe 40, ko e fuʻu meʻa lahi ia. Fakapaʻanga mai ke nau hanga ʻomai e paʻanga ko ē ke palau ʻe 40 ʻe ʻoatu ko ia ki Vavaʻu 16. Ko e palau lahi moʻoni ʻe tūʻuta atu ki Vavaʻu. Naʻe ʻikai ke ʻave Solo ia ki Vavaʻu 16, ko Vavaʻu fakalūkufua naʻe ʻave foʻi proposal ko ē. Naʻe ʻave he sōsaieti tō kava ʻa Vavaʻu, hili ko ē ʻa e ʻaʻahi mai e Tokoni Palēmia ki Vavaʻu ni. Naʻa na fakahoko mai ke faʻu e proposal ka na endorse poupou, tohi poupou, ke fakahū ki he polokalama tokoni ʻa Siaina. Pea naʻe ʻosi fai mai mo ia ʻo fakahū eni. Ko e meʻa ni ē, Solo, māhina eni ʻe fā kuo hili. ʻA ia, meimei taki palau ia ʻe 10 tupu. Siʻisiʻi. ʻA e vāhenga ʻe tolu ko eni ʻo Vavaʻu. Siʻisiʻi ia Solo. Siʻisiʻi ia, ē. Ka ko ʻeke atu foki ko e ngaahi, ko e ngaahi palani ʻoku ke fai. Manatuʻi foki ko e taimi ko ē ʻoku fuʻu lahi ai, ʻo lako lau miliona ʻa e paʻanga ʻoku tau fakapalani ke ngāueʻaki e tukuhau, ʻoku hangē ko ē ʻoku sensitive ia ki he kakai, ko e tānaki atu ai pē ki heʻetau feʻamokaki ko ē ʻetau patiseti. ʻOku ʻikai ke lava e ngaahi palani pehē ia ke fakapaʻanga he ngaahi touna mei muli, ko e ngaahi project ʻi lelei pehē ni mo fakaivia fakaʻekonōmika pehē ni, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha ngaahi kautaha, hangē ko hono fakaivia ko eni e palau, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha ngaahi kautaha ke mou lava ʻo ʻave ki ai e ngaahi meʻa ko ē ke nau lava tokoni atu. ʻE Solo, ko e tui pē ko e pau ke mou tui mo tui ha matuʻata loloto ʻaupito, ʻaupito. ʻE faingataʻa ʻaupito ki ha tama ia ʻoku ʻosi toketā he ʻekonōmika, ka ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻane lava ia ʻo ngāue ʻekonōmika ia te. Faingataʻa ʻaupito, ʻaupito. He ko e tokotaha ʻe ngoue, tō kava, ʻe mahino lelei ia ki ai meʻa ko eni ʻoku ou talanoa ki ai. He ko e mau palopalema ko ē ʻi Vavaʻu ni, pea toutou ʻohake. ʻOku ʻikai ke lahi meʻangāue ia, pea ʻoku mamafa, ʻoku teau. ʻOku foʻi ia kakai ia he ngoue. Foʻi nautolu ia he ʻoku mamafa, ko e kini ʻoku 150 ki he houa. Manatuʻi te tau fakakaukauʻi fakavavaʻu e meʻa ko eni. He ʻoku kehekehe ʻemau palopalema ʻi Vavaʻu ni, mo e palopalema ʻi Tongatapu mo e ngaahi feituʻu ko ia. He ʻikai ke lava ia ke tau fetaulaki tautolu. Ko e fakamolemole atu ki he niʻihi pē sio ha taha mei muli. He ko e palopalema ko ē ki palau ko ē naʻe 40 ko ē naʻe fuʻu siʻisiʻi ia. Siʻisiʻi pango ia ki he ʻeka. Tau talanoa eni ki he ʻeka ʻe tō. Pea ko e tau sio ki he ola, tau sio ki he ola ko eni ʻe foʻi silapa ko eni, ʻoku ʻi ai hono ola, piliona paʻanga. Te ta sio ki he piliona ʻoku ʻamanaki ki ai. Pea mo e silapa pau fokotuʻutuʻu ʻoku muimui fakauike, fakamāhina. Sai, ʻoku ʻikai ko ha paʻanga eni ʻe tukuhau e kakai, fakamolemole fakalea ko ia, ʻoku ʻikai ko ha paʻanga tukuhau eni e kakai. Ko e paʻanga eni ia mei ʻoku fakaava mai matapā, mei ha ngaahi fonua ʻoku toe maama ange, he ko Siaina naʻe moʻui he ngoue. Ko e puleʻanga Siaina, ko ʻenau tefitoʻi moʻuiʻanga ko e ngoue. Pea ko Siaina, ko e pangikē ia e kau ngoue he province kotoa pē ʻi Siaina. Ko e foʻi fakakaukau tatau ki he mono ko eni Vavaʻu ni. ʻA ia ʻikai ke ha taha tamai, ko e kiʻi lepa e puleʻanga, ʻoku tau 400 miliona pē ki he 500 ʻe tānaki e kakai. Ko e hā e meʻa ʻe lava ai. ʻOku tau lele kulokula. Pea tau toki kole leva 500 miliona mei muli. Ke haʻu ia ʻo fakakakato ʻetau feʻamokaki. Ka, ko e fakakaukau foʻou ko eni, ʻoku ʻikai ke ha uesia ia he meʻa lolotonga ʻoku fai he puleʻanga. ʻIkai ke ha uesia ia ai. He ko e paʻanga ko eni ia, ʻoku sio ʻosi vakai ia ʻe Siaina foʻi proposal ko ē naʻe ʻave. Fakatonu kiate nautolu. Ko e faʻahinga meʻa ia ʻoku nau loto ke poupou. Ko e meʻa ko e project ʻApuaka ʻi lele heni Vavaʻu ni mei Siaina. Fakaʻofoʻofa mo ia. Te nau sio nautolu ki he meʻa ko ē ʻe lava ko ē ke foki. Pea moʻui ai ʻa e kakai. Ka ke tautautefito ki he talanoa he ngoue tōkava, ʻa ia Solo ʻoku ou lave ko ē ki ai. He ʻikai ke tau sio tautolu ʻo sio hangē ko e sio ko ē fanongo he kau malanga ko ē mei Tongatapu. Fakamalangaʻi mai ko ē, ʻe ka faingataʻaʻia pē kakai. Foʻi malanga ko ē toʻo ia ʻo fakapuna ki tuʻa. Kau he ngaahi foʻi malanga fakatuʻutāmaki. Ko e fakalotosiʻi ki he kakai. Fai pē ia ngata ʻi Tongatapu, ʻikai ke fai mai ki Vavaʻu ni. He ko hono ʻuhinga, ʻe lava pē ʻa e foʻi fakakaukau ia ko eni. Sai, ko e tokoni ko ē naʻa mau kole ko ē mautolu. ʻI he talanoa pea mo e kakai puleʻanga lolotonga. Fakapalopalema ia ai. He ʻikai ke nofo ha taha mei Tongatapu, ʻai ke mau tatau, ʻai mai haʻamau palau kae. Ko e palopalema ko ē ʻoku hoko ʻi Fale Alea. Nofonofo taʻe palani, taʻe ʻi ai haʻane fakakaukau ki hono vāhenga. Ko ʻene lava pē kuo nau ʻoho kotoa. Fakafihia. Kae toʻo e ngaahi fakakaukau pehē ia. Takitaha nofo ʻo fakakaukau ʻa e anga ʻa e tuʻunga he naʻe tofitofi ko ē ki he 17 ke lava mo ngaʻunu ʻa e ngaahi fāmili. Pea ko e fakakaukau ko ē ʻoku ʻoatu ia ʻi he taimi ni. Ko e anga siʻemau fakakaukau. Pea kapau ʻe ʻikai ke lava e puleʻanga tokoni. Tau pehē, aʻu e fili Nōvema pea ʻikai ke lava e puleʻanga ia ʻo ʻomai ʻa e tokoni ko ia pe loto e kau taki ia ke veteki. Pea ʻoku ʻi ai mo ʻemau plan B ʻamautolu. Ia? Te mau mafuli leva mautolu, ʻi peni ka puleʻanga. He te mau lava pē mautolu ʻo fakakaukau ke mau ngāue fakataha. He malava pē he niʻihi ia ʻo tokoni fakapalau e meʻa ko eni. ʻOku ʻikai ke faingataʻa ia. Haʻu mai ha palau ia, ʻoua ʻave ʻo tufaki ka fokotuʻu pē feituʻu ʻe taha, ko fē, ka ʻalu fakafoʻi fāmili. Fakafoʻi kolo, lava pē mo ia ia. Kae kehe, ʻoku ʻosi maau ʻemau silapa Solo ki ai, ka ʻoku ou tui ʻe, ka tau fakakaukauʻi fakavavaʻu, kakai ʻoku ʻi Vavaʻu, kakai ʻoku nau ngoue tōkava ʻi Vavaʻu, kakai ʻoku ʻi ai ʻenau ngoue ʻi Vavaʻu, pea ko e kiʻi ngoue, ko e pē, ko e kiʻi ngoue pē ʻe ka taha, ko ʻetau talanoa he laulau 100. Pea ko e kakai te tau fanongo ki ai, he ʻoku nau fai ʻo fakamole lahi. Lau mano, lau kilu, ʻo aʻu miliona, invest he kelekele. ʻA ia ʻoku ʻi ai ʻemau hohaʻa, pea mo haʻamau silapa, te mau silava ʻo tauʻi e foʻi peseti ʻe 24 ko eni ʻoku toutou fakahoko mai, ko e kakai tokolahi ʻo e peseti ʻe 24 ʻi Tonga ni ʻoku masiva. ʻAngoʻango. Pea kiate kimautolu, ʻoku ʻi ai ʻemau palani, ʻa eni ʻoku ou hanga ʻo ʻoatu e foʻi silapa ko eni, ke na lava ke tokoniʻi. Pea kapau ʻe tau pehē ʻoku heʻikai ke tokoniʻi ia pe fie tokoniʻi ia ʻe ha puleʻanga. ʻOku ʻi ai pē ʻemau kole tokoni mautolu ki he ngaahi kautaha ʻi muli. ʻOku ʻi ai kautaha ʻi Tupai, mau lolotonga ngāue mo kinautolu. ʻOku ʻi ai pē kau Tonga ai, ʻoku mau fengāueʻaki, te nau lava ʻo toe tokoni mai pē. Sai, ka palopalema ia ai. Pea kapau ʻoku lava he puleʻanga ke ne lava tokoni, fakafetaʻi. Ka ʻikai, heʻikai ke mau mohemohe pē mautolu tau tangutu pē ʻo siosio ka faingataʻaʻia e kakai ko eni Vavaʻu ni. ʻIkai ke u tui au ia, ko ha faʻahinga tōʻonga ia ʻe fiemaʻu ke tau takitaha uku ʻoho pē ʻo fai pē ʻene ngāue ka liʻaki e kakai. Ka kuo pau ke tau ala fakataha, kae lava mālohi. Pea lava ʻo tau hanga tauʻi, heʻikai ke tau lava pē ʻo tāmate atu ha kolo ʻa e masiva ai kae tukuange e kolo. ʻIkai ke lava ia. Kuo pau ke ʻai fakangata. Kae lava ke maʻu ha paʻanga lahi e puleʻanga ʻe tānaki mei he tukuhau ko eni ʻa e kakai ʻoku nau tō ngoue ko eni ʻe Solo. ʻE, Tō, ko e ʻuhinga ko ʻeta taimi kuo fuoloa ʻosi ʻeta taimi he taimi ni. Ka ko e ʻuhinga ka u ʻoatu ke ke fakamāʻopoʻopo mai ʻeta polokalama. Ko e ʻuhinga ko ha pē ha toe meʻa mahuʻinga ʻoku ke loto ke fakakakato ʻaki. Ko e ʻuhinga ka ta toki hoko atu. Ko Solo Lambo ke taki fakakau pē mo e penisini, mahalo ko e ʻīsiu lahi ia. Pea ta ʻosi ai efiafi ni, ʻi he pongipongi ni, ko e felāveʻi pē mo ki ai ngaahi, ko e ʻīsiu mahuʻinga eni, ka ʻoku ʻikai ke lava faitoʻo. Neongo naʻe tonu ke toki tuku ki he uike kahaʻu, ka ko e lave atu pē au ia Solo, ʻe fiemaʻu ke fakaʻauha mo e mahaki ko eni ko e honge penisini. Ke ui pē au ko e mahaki. ʻA ko eni kuo maʻu eni ʻo kāpui ʻa e Tongatapu. Pea ʻoku ʻi ai hono founga ʻe fakaʻauha ʻaki e mahaki ko eni. Ko hono tāmateʻi pea fana ke ʻosi. Pea ʻai ʻo tutu. Ke ʻoua naʻa toe ʻi ai ha meʻa ko e honge penisini. Ke ne uesia ʻetau ngāue. Ko e meʻa faingofua taha Solo ʻoku ou fokotuʻu atu. ʻI Nōvema pē ko e faʻu e lao ke fakahū. Ko e lao ko ia, ke ne tokangaʻi pē ia penisini, lolo, tīsolo. Ki hono hū mai, mo hono fakatau atu ki he kakai, pea ʻai ʻo fokotuʻu mo e taimi pau, mo hai te ne hanga supply ʻa e penisini ki he kakai, mo e taimi ke supply ai pea fakahoko. Pea kapau ʻe ʻikai ke ne lava fai ia ʻo muimui he puleʻanga, pea tautea mamafa ʻa e kautaha ko ia. Hilifaki ha tautea mamafa ki ai. Pe ko hono toʻo ʻo ʻave ki ha taha. ʻA ia ko e meʻa ʻoku palopalema eni. Fuʻu movete e lao ʻe ʻalu ʻo faʻu ʻo fakaʻūtaha. ʻAve ki he MEIDECC ʻo mūsia ai, ʻai pē foʻi lao ʻe taha ka veteki ʻo fakaikiiki. Veteki ke fakaikiiki, nofo pē tautolu he penisini mo e lolo. Pea tau fakapapauʻi ko e mahuʻinga ʻe ʻi ai, pea mo e taimi ʻe tūʻuta mai ai, pea mo e anga mo e founga ʻe muimui ʻaki hono fetuku mei ha vahefonua ki ha vahefonua, haʻu mei muli mo hono taimi, tuʻu ia he lao, pea spell out, pea hoko e lao. ʻE tuʻu e taimi ni kuo ha lao pehē, hala fakalelei. ʻA ia naʻa ku toutou kalanga he tatou polokalama, ko e meʻa ke fai ke faʻu ha lao. Ko ʻetau talanoa ko ē ke ui pea, ui mai, ui mai ongo supplier, ko e hā ʻetau mafai ki ai. ʻE fehuʻi ia. Mafai ʻo koe mei fē ke ui ia. Hā e ʻuhinga. Pau ke base mei he lao. ʻE tafoki mai kautaha, ongo kautaha ʻe ua kape mai. Kape mai he puleʻanga. Mo lau hoʻomou meʻa ke mou ʻilo meʻa ke mou fai. ʻA ia ko e poini ʻoku ou talanoa, pau ke faʻu e lao. Ko e lao ʻe direct hangatonu ki he meʻa ko eni, pea ʻai ai ʻo fokotuʻutuʻu ʻa e founga ʻe tiliva e penisini ki Haʻapai, Vavaʻu, Niua, ʻEua, Tongatapu. Mei tuʻapuleʻanga. Taimi ʻe ʻomai ai. Taimi ka holo hifo ai ʻa e stoka ʻo pehē, kuo pau ke fai ʻe koe, supply koe, taimi ko ē action, taimi ko ia, ko ui ke fakatokanga ki he kakai, teuteu e kakai. Meʻa ko ē kuo hala, hala fakalelei. Ko e poini ia, ko e solovaʻanga ia ʻo e tauʻi ʻo e penisini, ko e faʻu e lao, pea ko e lao ko ē ʻe fai tuʻutuʻuni. Pea enforce e lao ko ia. Ke mou fokotuʻu mo e komisoni, fokotuʻu e hā, fokotuʻu e hā, fakaoli ia ke ʻosi atu ka. He ko e maʻuʻanga moʻui langa fakaʻekonōmika ko eni, pau ke foʻi kautaha. Mo e lao, ke puleʻi ia. Pea muimui leva. ʻOku tau longoaʻa holo he ngaahi meʻa, ʻoku ou fanongo he seufe social media. Ko e ngaahi meʻa ia ai, ko e moʻoni ai e kakai ko eni naʻa nau taukapo. He ko e ʻikai ha lao ia ki he meʻa ko ia. Ka ko e ʻuhinga ʻeku talanoa atu ʻaʻaku he meʻa ko eni, kuo pau ke ʻi ai e lao. Ko e meʻa ia ʻoku ngāue ʻa e Fale Alea ke faʻu e lao. Ka naʻe ʻikai ke faʻu Ko e, Tō ko e konga foki eni he tau penisini, ko e konga eni taha ʻoku tau sio ki ai. Ko e taimi foki e vaka ʻene haʻu ki Tonga, ʻo ʻuta mai hoʻomou penisini mo e tīsolo, ʻoku ʻikai ai ha faʻahinga palopalema fakanatula, afā tahi ia, ʻe toloi e vaka ia tōmui ʻene haʻu. Pea ko e fanga kiʻi tukuʻanga penisini ko eni ʻi Tonga he taimi ni, ʻoku kuo ʻosi lahi e meʻalele ia ʻo fuʻu lahi ia, ʻi he kiʻi tukuʻanga penisini naʻa ne lava ʻo, ka toloi mai e vaka ʻene haʻu, pe palopalema hou e tahi, ko e fanga kiʻi meʻalele he taimi ko ē naʻa nau kei lava pē nautolu ʻo ʻutu, ʻo aʻu ki he toki taimi ko ē ʻe haʻu mai e vaka. Ko e taimi ni foki ʻoku liunga fihi ange au ʻa e lahi e meʻalele kuo hū ki Tonga. Ka ʻoku teʻeki ai ke lava ʻe he puleʻanga pe ko Tonga, ʻo fakalahi e tukuʻanga lolo, ki he taimi ʻoku palopalema ai e ʻū vaka, ʻoku ʻi ai pē ʻetau reserve ʻi Tonga na ke ne fai e meʻa, ʻetau, ke ne fakahoko. ʻOku fakaʻofoʻofa ʻaupito e lao ia ke faʻu he ko e meʻa kotoa pē, ʻoku tau fai pau ki he lao. Ka kapau ʻe ʻalu e meʻalele ia ʻo ʻalu ia he ʻatā hono lahi. Ka kei kiʻi tukuʻanga lolo ia, ʻoku feʻunga pē mo e kiʻi meʻalele fiha, ko ʻene tōmui pē vaka ʻaho ʻe ua, ko e meʻa pē ʻe hoko te tau fesiofaki pē he meʻa tatau. Ko ʻeku fehuʻi ko e why ʻoku ʻikai ke lava ai, ʻoku faingataʻa fakalao pe ʻoku faingataʻa fakalea ke lava ʻo ʻai ha fuʻu tukuʻanga lolo, hangē ko e ngaahi fonua kehe hotau kaungāʻapi. Ka toloi e vaka ʻi ha māhina ʻe tolu, ʻoku tau kei moʻui pē tautolu, ʻe lava pē ʻetau reserve ʻe tolu, ʻo ʻutu ʻetau meʻalele he foʻi taʻu ʻe taha. Ko e fehuʻi pē pe ʻoku faingataʻa ʻa e fakakaukau ko ia. ʻE Solo, faingofua pē ia. Meʻapango, ʻoku ou tala atu. Ko e ngāue ʻa Fale Alea ke ne fai. Ko e hā e taʻu ʻe fā ko eni kuo hili, ko e hā e ngāue naʻe fai. Ko e poini ʻuluaki ʻoku fehuʻi atu. Ko e hā ʻoku tau feleleʻaki ai ki he meʻa naʻa ʻoku tau puleʻi. Ko e hā naʻe ʻikai ke faʻu ai ha lao. Sai, ʻoku ou tala atu eni. Mau lolotonga ngāue he taimi ni ki Pagopago. Solo. Ko e tokotaha Tonga pē ia kuo mau ʻosi fetalanoaʻaki ke tokoni mai ki heʻemau tukuʻanga lolo ʻa Vavaʻu ni. Pea ko e tokotaha ko ia, ʻoku fai alea mo ia ki ai. Ka ʻoku ʻikai ko e tukuʻanga lolo ia ʻa e palopalema, Solo. He kapau leva ʻe ʻi ai ha lao, tau pehē, tau sio ki he taimi ni, ʻoku ʻikai ke fenāpasi ʻa e ngāue ʻoku fakahoko he Kapineti mo e Fale Alea. He ʻoku tā ʻa e loungutu ʻolunga, hūfanga fakatapu, kae palopalema e loungutu lalo. Tau sio ki he. Hū mai ko ē ʻa e ngaahi meʻalele, ko e minisitā kehe ia. Tokotaha ko ē, te ne hanga ko ē ʻo hū mai ko ē ʻa e lolo, tokotaha kehe ia. Sio ki he palopalema. Sai, ko e palopalema ko ē ʻi heni ki he faitoʻo, ko e lao, Solo. Kuo pau ke ʻi ai e lao ke fai tuʻutuʻuni ki he tukuʻanga lolo hono lahi, mo e ke fetaulaki mo e meʻalele. ʻOku ke ʻilo, Solo, mei he foʻi taʻu ko eni ʻe fā ko eni kuo hili ange, ʻa e hū mai meʻalele, ʻoku ke ʻilo ko e meʻalele foʻou ʻe fiha kuo hū mai he taʻu ko eni ʻe fā ko eni ki heni ki Tonga ni. Liunga ua ia ʻi he meʻalele naʻe ʻi Tonga ni. Ko e meʻa ko ē ke nau hanga ʻo mahinoʻi ia. Ko e fehuʻi ko ia, kuo ʻohake Fale Alea ʻīsiu ko eni, hala fakalelei, taʻu ʻe fā kuo hili. Kuo fakaʻatā e meʻalele ia. Kuo ʻalu hake e meʻalele ʻe Solo he taimi ni ʻo ofi ki he 1 kilu he taimi ni Tonga ni kātoa. 1 kilu. Tokolahi ange meʻalele he kakai. Ko e lekooti ʻa e puleʻanga ʻoku ʻasi ai ko e 80,000. Hala ia. ʻOku 1 kilu tupu e meʻalele. He ko e meʻalele ʻoku tangutu pē ia he ka ʻoku ʻikai ke laiseni. ʻOsi fai ai e muimui kātoa ko ia. Aʻu ki Vavaʻu ni, liunga ua mo Vavaʻu ni e meʻalele. Ko e poini ko ē ʻoku ou talanoa ai, ko e hā e ʻaonga, ko e Kapineti ko e meʻa ʻoku mou talanoa ai, kapau ʻoku mou tala mai ke mou toe fetuhuʻaki holo. Ko e ʻuhinga ʻoku mou Kapineti ai pea pule ʻuluaki. Ko hoʻomou pepa Kapineti ke fakaʻatā, mo fakangofua, mo taʻofi, mo tuku. Ko e meʻa ko eni ʻoku tau talanoa felauʻaki ko eni kuo panaki e fili ia. Ka ko e palopalema te u fakafoki he ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku ʻikai totonu ke faʻu ha lao, ko e meʻa ʻoku faʻu tuʻutuʻuni pē ia, pea tuʻutuʻuni Kapineti. Ko e ʻuhinga pē ke faʻu ha lao, ʻoku kau ai e ʻuhinga e meʻa ko eni ke fai. Faʻu pē policy, tali he Kapineti, fakahū atu, kae ʻoua ʻe ʻi ai e fepakipaki. Ka ko e ʻuhinga ʻoku ʻatu ai ha motuʻa lao, Solo, ke ne hanga ʻo solova e palopalema ko eni. ʻE ō mai ʻo lāunga, talamai ʻikai ke lava ʻo fakamaliʻi ʻe mai e tokolahi meʻalele. Ke, ʻoku ʻi ai ʻeku ne lea mai ʻoku 1 kilu tupu e meʻalele ʻi Tonga ni. Talamai ange ha platform ʻi Tonga ni kuo lea mai ha taha ai. Ko eni ʻoku ou lea atu ʻe au. Pea mou fakatotolo lau, te u tala atu kia moutolu ʻoku moʻoni. He ko hono ʻuhinga eni. Fuʻu palopalema ia ʻoku fuoloa ʻetau fetakai mo eni. Ko e tukuʻanga lolo, Solo, moʻoni ko ia ai. Ka ʻoku ʻikai ko e ʻīsiu e tukuʻanga lolo, ko e fai tuʻutuʻuni. He naʻe totonu ke tau alea mo muli, kapau ʻoku te ʻilo hifo ʻoku nounou, ʻo siʻisiʻi atu. Talaange ke haʻu fakauike. Haʻu fakauike alea. Not fakamāhina. Sio ki he nounou. Pea kapau ʻe ʻikai, tau hanga ʻo fokotuʻutuʻu ko e hā e meʻa ʻoku tau ala maʻu. He kuo ʻosi ʻi ai pē ngaahi tukuʻanga lolo he taimi ni. ʻOku ʻi ai tukuʻanga lolo ʻi Vavaʻu ni, ʻoku tuʻu ʻi Toula, ko e ngaahi fuʻu tangikē eni ʻoku tokoto hake ʻi ʻolunga. Tuku he foʻi ofi ʻi mui he malaʻe ʻakapulu. Ko e tangikē ʻoku ʻi ai, ko e toe eni ke ʻave ki ha feituʻu. ʻOku ou sio atu ki Tongatapu, meʻa tatau, ko Haʻapai, ko e tangikē eni ʻa vahaʻa ko ena ʻalu ki malaʻe vakapuna, taha toʻomataʻu, ʻoku ʻi ai fuʻu tangikē lolo ai, naʻe ʻosi ʻai he taimi ko ʻUliti Uata. Ko e fehuʻi, ko e palopalema ko ē he taimi ni, ko e know-how. ʻIkai ke ʻilo ia e meʻa ko ē ke fai ai e alea. Pea ka ʻilo ʻe hala. ʻA ia ko e poini ko ē ʻoku ou talanoa ai, Solo. ʻOku ou tui au, Solo, ʻe fiemaʻu pē ke foki ke faʻu ha lao, pea ʻai e ngaahi tuʻutuʻuni pau, ʻai e tefitoʻi lao, ʻai mo e regulation, mo e tuʻutuʻuni, pea muimui, pea muimui leva. Pea ʻikai leva ke tau toe hoko e palopalema ko eni. Hangē ko e alea ko ē mo e kautaha lolo. He ʻalu e lolo ke toe mamafa ange, Solo. Koeʻuhi kapau ʻe hoko ha tau ʻi māmani, toe fakaʻofa ange tautolu. Kuo pau ke tau sinaki sio lolo he taimi ni. Ka tau ʻa māmani, tau fakaʻofa. ʻA ia ko e poini ko ē ke tau sio ahead, ʻaupito tautolu ki Tonga, ʻetau siofi ʻa e moʻui ʻa e kakai ke ʻoua toe hoko. Pea kau ai mo e vaka lolo. Tau ʻosi ʻilo lelei pē ko e kiʻi vaka lolo ʻoku siʻisiʻi. Alea ke haʻu fakauike. Pea kapau ʻikai, fakatau ʻe Tonga haʻane vaka lolo. Fakatau. Ka meʻa ko ē ke fakatau ha vaka lolo, ke lolo, ke lele mo pick up mai. Faingataʻa ia, papa ʻikai, kole ha tokoni mei ʻAositelēlia. Mau talanoa mo e Komisina ko ʻAositelēlia ni Vavaʻu ni he uike ʻe tolu kuo hili e fakataha e kau minisitā heni. Loto ia ke nau hanga ʻo fakapaʻanga Vavaʻu. ʻA e fakalahi malaʻe vakapuna Vavaʻu. Kau tatali mai ki he puleʻanga. Ke fai ange kole. Sang, kole ha meʻa tatau, fakatau mai ha vaka lolo he taimi ni ke ne solova. Ko e hā meʻa ʻoku taʻofi ai. Lava. Kole ʻi ʻAositelēlia, pe ko Nuʻusila, fai mo ʻomai e vaka lolo. Taimi ni pē. Pea fetuku ʻalu pē tautolu, ʻalu fakauike, tau atu pē tau mai. Ko e lele pē ki Fisi. Ka tau toki fakakaukau ki Singapoa. Totonu ke tau piki mei Singapoa ʻetau lolo. Ka tau ʻatunga kapau ʻikai ke ʻi ai ha tukuʻanga lolo, ʻai ha vaka lolo. Kapau ʻikai ke mahino ia. ʻIkai ke ʻi ai ha tukuʻanga lolo, fakatau ha vaka lolo. He ko e hā e meʻa ʻoku faingataʻa ai. Ko e kehekehe Solo, ko e mohu fakakaukau, mo e ʻiloʻilo, mo e ʻilo loloto, ʻoku fiemaʻu ke maʻu ʻe he Kapineti. ʻOku ou tui mahalo ʻoku mahino ʻeta kaveinga ko ē he ʻaho ni, Tuate, ʻoku ou tui te ta ngata ai ʻeta polokalama he ʻaho ni. Ko e ʻuhinga ko e taimi ʻoku, ka ta toki hoko atu he uike kahaʻu ē, Tuate. Kapau ʻoku, ka ʻoku fakamālō atu he lava ko ē ʻeta polokalama he ʻaho ni, ʻoku ou tui ʻoku mahino ʻa e meʻa lahi, fekauʻaki pea mo Vavaʻu 16. Pea ta toe lava ki ai, ala mai ki he fakalūkufua ʻi he penisini ʻo fakaʻosi ʻaki ʻeta polokalama. Kae mālō ʻaupito e maʻu e faingamālie, Tuate. Ta toki hoko atu ʻi he pongipongi Tūsite. Mālō ʻaupito Solo. Ko ia. Fakamālō atu kāinga ʻi he lava ko ē ke mou kau mai ʻi he polokalama ko ia fika 25, pea mo ʻEtuate Lavulavu ko e kanititeiti fika ʻuluaki, Vavaʻu 16, ʻa ia ʻoku fai ʻa e fakatalanoa ki he palani ngāue ʻoku nau fai, ke solova ʻaki ʻa e ui, ʻa ia mo e tō folofola kuo fai ʻe he tuʻi, ke fakatauʻatāinaʻi fakaʻekonōmika kitautolu. ʻOku ou tui ko e ngaahi palani ia ʻoku fulihi kātoa ki ai ʻa e kau kanititeiti, ke nau hū mo ia ki Fale Alea, ko e tataki ia ʻoku ʻomai pea mei he tuʻi ki heʻetau kau taki, ke nau fakakaukauʻi ha ngaahi palani fakaʻekonōmika, ke ne fakatauʻatāinaʻi kitautolu fakaʻekonōmika. Pea ʻoku fakamālō atu hoʻomou kau mai. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha polokalama he ʻaho ni, ko e ʻuhinga ko e ʻaho ni ʻoku ʻi ai ʻa e fatongia ʻoku fakahoko, pea ʻoku femoʻuekina ki ai he ʻaho ni, ʻoku ʻikai ke lava, ʻoku ʻikai ke fai ha polokalama mo ha kanititeiti he ʻaho ni, naʻa mau feingaʻi pē ke nau ʻosi ʻenau polokalama mei he Mōnite ki ʻaneafi. Ko e toe pē eni polokalama ʻa Lavulavu naʻe toki hū mai ko e pongipongi ni. Tuku kehe ʻa e efiafi tuku mai ʻa e fatongia ʻoku fakahoko, ʻe toki fakahoko atu ʻetau polokalama ko ia ʻa Fatufonua Foʻou pea mo e Minisitā Polisi ʻi he hoko ko ia ʻa e 7. Fakamālō atu ki heʻetau letiō ko ia 88.1, Letiō ʻa e Kakai, ʻi hono lava ko ia toutou replay atu e ngaahi polokalama, kau ai e polokalama ko eni he pongipongi ni, ke toki replay atu ke fanongoa ʻe hotau kāinga ʻi Tonga na, ʻa ia ʻoku, ko e letiō 88.1, Letiō ʻa e Kakai, ʻoku lava pē ke fanongoa ia ʻi ha faʻahinga feituʻu pē ʻi Tonga na, ʻi ha faʻahinga taimi pē he ngaahi polokalama. ʻOku tuku atu e tāpinga pea mo kinautolu ko ia ʻoku nau fai fatongia ʻi he letiō ko ia maʻa e kakai, pea ʻoku fakamālō atu kiate kinautolu ʻi hono toutou replay atu ko ia ʻetau ngaahi polokalama ʻi heʻenau letiō. Mou meʻa, tau toki felongoaki ʻi he taimi ko ia ka hoko mai, efiafi pē, ʻi he hoko ʻa e 7. Mālō ʻaupito hoʻomou kau mai heʻetau polokalama.